Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Pintere Kanjeng Nabi, panjen Nabi ku nabi tenan. Marai sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa adika mastata'tu. Dungane sebuti istighfar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh, zuhur, asar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan meskipun wa abu. Nak misalnya ana istighosah kubra nggih melok mawon teko wis niati siar. Nggih niati napa? Siar. Kula lah nggih nate teko. Ya sering ra teko ya sering teko. Nak teko terus kaya wajib, ra teko terus sawangane sentimen. Angger kula nggih diundang tiyang wae separuhan, separuh teko, separuh ora. Ya ana sing takok ya wong kurang ajar. Sirine apa Gus? Nak diundang mesti jenengan kadang teko kadang ora. Ya sirine sing undang ra nabi, cara undang nabi teko terus aku. Kiaimu kandhani, nek dekne ora usah mosesekno nabi. Oh nabi tapi ya undangan aku kudu wajib apa? Teko. Lah kok kadang teko Gus? Lho lah nak acara bangsa acarane setan kadang teko. Lah nek ora teko terus sawangane kok acarane setan. Istighfar kok arane apa? Setan. Saiki wong kon kok angger ana dalile bid'ah, nak bid'ah dolalah finnar. Barang apik ora usah dalil-dalilah. Wong anggere apik ora usah dalil. Cuma pase pancen istighfar iku wektu napa? Sahur. Kok Allah ngendikan ning hadis Qudsi nak wengi ku karek sepertiga ku turun sing istighfar tak sepuro, sing njaluk tak kei. Lah saiki wong-wong iku udah salah kaprah. Istighfar bareng wong akeh nangis. Pas tengah papat mbek angop. Pas mandi-mandine malah mbek napa? Angop. Astagfirullah swangop, gluduk turu. Tak jare Hasan Sadali malah elek meneh komentare, elek banget. Allah iku ora bakal nyembadani dongane. Mergo malaikat sing diutus iku bingung. Jare Hasan Sadali. Lah kok iso bingung piye? Wa ayu waqfatin taqifu inda wa qad kunta sarok takadza wa kadzab. Malaikat tapi nuruti donganemu ora kok bermandeg. Perkarane ke istighfar. Ya Allah, dosa kula jenengan sepuro, kersane kula niku mboten gadah dosa. Wis sampe dituruti ra dosa tok. Pikirane wis menculat. Kersane ibu swarga terus ngeloni widadari. Bariku pikiran menculat meneh. Kok teng donya bojo kula wis elek. Teng donya lara kabeh utang kula kathah ruwet. Akhire jare Mbak Hasan Sadali, sing mbok maksud iku lapor ruwetmu apa lapor dosamu. Jadi istighfar ku mesti ngrasa dosa tok, tapi wong ngrasa dosa kok GR terus sampe nang mlebu swarga. Maksudem kuwi iku sombong tak istighfar ta. Terus malaikat mbok kon ngurusi sing di swargane ta di sepurane ta. Piyene lho maksud. Ben kok bermandeg nurutin dhisik. Maksudnya prioritasnya iku terus sing ndi ngono gampangane. Mergo jare Hasan Sadali, wong kok pelayan mbek dongane maksudnya ya mau. Jadi cara ke sekolah Gusti kula kepengin lulus prestasi untuk jadi pegawai negeri terus jadi pejabat. Terus menculat padahal kowe jek ning semester 1. Lah ya wong ku salah kaprah ya mergo ora ngaji. Wong Nabi Musa niku ndonga niku dituruti 40 tahun sangka ndongane. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul hadabalan. Dewa Allah Ta'ala itu qala qad ujibat da'watukuma. Dungam tak sembadani sa. Iku Nabi Musa ngenteni iku 40 tahun. Berarti nak Mustafa njuk donga sugih niku ngenteni 40 tahun. Nah hitung mawon nak saniki mun 50. Berarti sugihe niku umur 90. Wis tamat ya, wis tamat lah iya. Lah iya pangeran. Mulane rasa donga ojo sugih, wis ngene wis lakoni ngono wae sing rasa sugih wis. Paham ya terus Nabi Musa niku dienggo bandingan tiyang Yahudi ngelawan Nabi Islam rupane Nabi Muhammad. Sampai kaifiyahe tobat wae wong Yahudi luwih bangga mergo tobat wong Yahudi dhisik membunuh awake, tobaté Kanjeng Nabi umate muk trimo napa istighfar. Mulane sampean sing syukur, piye-piye tobaté kita namung napa istighfar. Mulane tobat itu kudu syukur, aja tobat tok. Wong ngaji teng putih-putih cerita, kowe tobat eling dosa tok malah dosa. Mun ngandel kula. Piye-piye kowe iku mau nyesali kesalahan. Padahal faktane Allah yang maringi kowe kebaikan.
Misalnya esuk ruhin delok cawe wedok atau delok rondo jam 8. Tapi esuk kan ya salat subuh, salat zuhur, salat asar. Lah setan ini berusaha ngelingno ruhin mau dosane tok sampai lali syukur. Padahal tadi pagi ada prestasi kebaikan ya subuh, ya zuhur, ya asar. Mulane dawuh Abu Hasan As-Sadali, pintere setan wong soleh dipermalukan kon eling dosane tok. Nek eling dosane akhirnya mulang gak gelem, berjuang gak gelem, mergo ngrasa awake kurang bersih. Akhirnya ribuan wong Islam bahkan jutaan nganggur kabeh, gak ngambil peran li izzatil Islam wal muslim. Mergo dipaksa eling dosane tok. Mulane eling dosa tok iku min makayidis syaitan iku rekadayane setan. Mulane kula dadi kiai PD ku tak elmoni kula ya duwe dosa ya eling. Tapi kon eling terus semua. Piye-piye nikmate Allah ganjaran ya akeh kula salat subuh, salat zuhur, malah eling terus nabar salat. Ngani kula kuwatir ngono ora salat meneh mergo eling terus bar salat. Mergo kena eling dosa terus, akhirnya kayak dadi balik gak wani, mulang gak wani, ngrumat musala gak wani, ngandani keapian gak wani. Mergo ngrasa awake dhewe urung ben. Betapa keburukan yang menjadi runtuh gara-gara keeling dosa. Mulane pintere Kanjeng Nabi, pancen Nabi ku nabi tenan. Marai sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa ahdika mastata'tu. Dungane sebut istighfar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Gusti kula sowan jenengan beto nikmate jenengan. Piye-piye kita diparingi subuh, zuhur, asar. Abu ulaka bi ni'matika aliyya. Kula sowan jenengan nggih beto nikmate jenengan. Meskipun wa abu bi dzambi kula nggih nggo dosa. Jadi fair. Jadi misalnya kesuwan pangeran ya takoki, "Hen, kowe ning dunya apa wae?" Nggih salat Gusti subuh, zuhur, asar berjamaah, nggih ngaji. Ngaji Gusti kula tiap Gus Pak teng Yogya ngaji nggo ngarep. Wah, terus semua bet kabeh kaapian. Ya dosa barang. Nggih Gusti, nggih dosa. Semangat di pas dosa pas ganjaran. Nggih udah-udi. Jawab aja jujur. Kowe aja geman muni dosa tok, nek muni dosa tok berarti mengabaikan nikmate Allah. Saiki misalnya kita bedahi, ruhin 24 jam kumpul aku. Misalnya ruhin 24 jam kumpul aku. Esok tak kei kopi, jam 8 sarapan, jam 12 mangan, jam 5 mangan meneh ngopi, barisak ngemi, pancen bayar dosan mangan nggih. Bariku mangan bakwan. Terus di antara hari-hari itu ruhin tak sentak. Celek, cak goblok, cak kriting, bicara jelas. Terus dekne mau eling-eling omonganku tok. Gus Bak udarane aku elek. Iku tok sing dieling-eling. Aku gelo gak kira-kira. Prestasiku ngekeki mangan ping 5, ngentekno beras, ngentekno mie. Sing dieling-eling mau sisi omonganku celek iku. Yo gelo aku. Lah mulane Allah dawuh fazkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kowe iku eling nikmati Allah ben dadi wong bejo. Mergo kena eling dosa tok ngruntuhno semangatem bela izzatil Islam wal muslimin. Mulane dawuh Imam Abdul Hasan As-Sadili, kowe manut madzhab kula niku toreko kula Sadiliyah, bapak kula Sadiliyah. Meskipun kula nggih Naksabandi ngriyen kula dijenengno Bahauddin mriki. Bapak kepengin kula niku untuk barokah Bahauddin Naksabandi. Tapi bapak kula toreko Sadiliyah. Dawuh Imam Abdul Hasan As-Sadili sampean delok teng kene hikam. Nak teng kitab kula nomor 15. 13 nomor 15 juz kali. Min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Iku dawuh Abdul Hasan As-Sadali, waswas iku apa? Wong Islam dielingno dosane terus nganti ra terlibat ngurusi masjid, ngurusi pondok, ngurusi keapian mergo ngrasa awake urung suci. Akhirnya semua wong Islam mengabaikan kebaikan. Lha iku akal-akalane setan. Ngene iku akal-akalane setan. Mulane aja geman nyentak anak ora. Wah anak jajan 1000 entek, 2000 entek, 10.000 entek. Wah anak jajan terus ngene. Terus iku jam piro? Misalnya anak jajan sampai sekolah jam 7, berarti jam 7. Engko bar sekolah jam 1, peturu jam 9, berarti lagi 3 jam. 3 jam nak sedina 24 jam kan 21 jam gak jajan. Terus iku ning ndi jajan? Kula mboten nate kula nyentak anak. Bocah kok amen jajan mboten nate. Kula wedi pangeran takoki, 24 jam kalon 3 jam kok terus-teruse ning ndi? Wong anak kula nek esuk ya subuh nggih jamaah, bar magrib ya ngaji. Bojo kula sering tak eling. Gus bocah mbok longgar mari sok ben nakal. Longgar apa? Mampunya menjajan terus. Terusnya pirang jam. Mau ya kita ya subuh ya sekolah ini jelo kelasnya mulai jam 7 sampai jam 12 sampai ngaji ya bar magrib nganti isya.
Ketoknya terus belajar, terus sholat. Ketoknya luwe akeh iku. Takut. Padung bela anak lho, ora aku kadung marek pangeran. Dadi pokoke aku hubungan gue pangeran eling sing nikmat-nikmat wae, wis ra eling sing. Ya pancen iku perintah pangeran. Fazkuru ala Allah. Ala iku maknane nikmat apa musibah jek tak jawab. Misale kene bojo judes nuntut dhuwit macam-macam. Kowe aja eling iku tok. Kowe nuntut kowe wis bener. Misale nuntut lanangan liya iki, misale bojo njuk wong lanang liya. Ana wong ganteng jaluki dhuwit, malah bingung to. Wis bener jo kowe wis bener, berarti normal lah bojoku njaluk aku iku normal wis bagus. Paham nggih? Terus ketika bojomu ngamuk, Mas, iki wae bar listrik wae blonjo entek sakmene kok mbok kei mau sakmene. Bagus rasional. Mang kebutuhannya banyak kok tak kei sakmene. Bagus, motaknya masih jalan. Kowe eling-eling sing bener tok. Suwani wong lanang misale banting gelas. Bagus lah, banting dasku malah koyo opus dak. Jadi dekne milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Paham gitu, jadi kena bojo banting gelas sekali-kali diapresiasi, dia milih banting sesuatu yang enggak ada pidananya. Coba kalau banting anak saya, itu kan pidana. Loh, bagus kan milih sesuatu yang enggak ono pidana nih, berarti kan otaknya masih bagus. Lah ya misalnya banting Quran murtad, banting manusa kriminal, terus dekne otake jalan milih gelas. Pemenang nak gelasnya plastik bagus lagi. Hanya lebih dah itu lah, tidak masalah. Lebih bagus lagi. Lah iku aku hebat. Kulo nu tambah yakin, ainul yakin nak Rasulullah habibu anjen kekasih pangeran. Tekan istighfar wae Nabi cek marai abu ulaka bini amatika alayya. Kulo balik jenengan nggih beto nikmate jenengan. Ndak semuanya dihabiskan eling dosa. Malah nak jari Abdul Qasim Al-Qushairi, wong istighfar kok eling dosane wong sombong. Wong istighfar kok eling dosane iku wong sombong. Lah terus eling apa? Eling jembare rahmate Allah. Aja eling dosa. Kok nak eling dosamu, berarti seakan-akan kowe terus istighfar nangis eling dosamu. Bareng eling dosamu terus gak nyaman kowe urip mbek Allah. Mestine kowe eling, ya Allah, kula nate dosa kok jenengan tetep sahno mujalasah mbek jenengan. Kula nate dosa kok jenengan sahno matur jenengan nyuwun sepuro, ya Allah. Betapa besarnya hidayat Engkau. Jenengan ngertos nak kula nate dosa tetep jenengan tarik, jenengan angkat sehingga kula purun istighfar. Mumpun ngoten jenengan mensifati diri Anda bahwa Engkau adalah Ghafurur Rahim. Jenengan dat sing paling kathah nyepuro. Nyepuro kathah menghapus. Mumpun sehingga akhirnya nyifati Allah malah Rabbi ini zulamtu nafsi zulman kabiran katsira. Kula niku zalim kathah salah kula kathah. Akhirnya nyifati apa? Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro namung jenengan. Faghfirli fa innaka antal ghafurur rahim. Jenengan sepuro, jenengan dat sing akeh nyepurane. Sehingga kita asik nyifati Allah, Allah ghafur, Allah rahim. Ora malah larut eling dosane. Bariku nutuk-nutuk bathuk. Susu wiridane gak astagfirullah, nasib. Lha iku setan, ngene kuwi setan. Wiridane wong ngono iku gak ana ilmune, bareng-bareng muni nasib dasar wong elek. Malah ngumpat-ngumpat. Ora ana segot istighfar dasar wong elek, dasar nasib. Segot istighfar yo astagfirullahaladzim, astagfirullah. Lah opo aku dhisik anut setan. Dadi akhirnya ngene iki. Ora ana segot istighfar ngene iku. Segot istighfar iku Rabbi ini dalam tu nafsi, lu mangkae ora ana segot istighfar kok. Dasar wong elek dasar. Lha iku jare Abdul Hasan As-Sadali, setan ngelingno kowe sisi-sisi apike Allah maringi hidayat, ngelingno kowe sisi-sisi elek. Akhirnya kayak dijauhkan dari nyaman hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Disinilah kemenangan setan menghalangi kamu nyaman dengan Allah. Akhirnya kowe mau frustasi. Lah wong soleh jutaan di Indonesia juga di dunia seperti ini. Tidak ngurmat masjid, madrasah kula piyambak dereng bener, ampun ngajak kula. Mestinya dengan ngamal soleh itu jadi ajang kafaroh, ya jadi ajang kafaroh. Orang kok malah karena merasa tidak soleh, tidak berani tampil. Lo soal kowe mau tampil sok suci gampang, terus penting rasa mimpin toh. Gitu, nggak asal gak melok mimpin kan gak sensitif toh. Sing sensitif kan kowe mantan LP terus mimpin sok suci pidato. Jauhi segala maksiat. Lah apa kowe dadi wong tobat arep pidato bareng. Wong kan mencep. Kowe iku sapa dhisik kan gitu.
Tapi nek tobat meneng masjid nyapu, paham gene nyapu, bariku ngresik-ngresiki, terus sandale kene mbok tata, wis ben. Misale kon nyambut, ben sambut acara sekali-kali ki itu hasanah mau itu. Sing pun sing dereng mboten pun. Wes pokoke ngomongnya sini teras, sing pun dia sing dereng nggih ampun, nggih ngoten mawon ki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun. Lah kirune kadang tobat anyanan terus sok suci. Seakan-akan dia terjauh dari saya kok perkara. Paham gitu? Di madzhab ulama tiang-tiang riyen sing mboten dosa iku apik, wong eling dosa iku sombong. Mestine ya kudu eling sisi-sisi hidayate Allah. Piye wae sedina mangko diparingi salat subuh, salat zuhur, ngrumat anak, ngrumat bojo. Mau bojo ngamuk kowe ya sabar. Ning dalan ana wong macem-macem ya kowe sabar. Hari ini saya tidak zina, hari ini saya tidak selingkuh, hari ini saya tidak minum narkoba. Musuh eling-eling terus. Mau aku turu yakin gak zina, gak narkoba, gak pokoke tangi turu alhamdulillah, mau turu gak maksiat. Engko ngombe ya alhamdulillah gak nyabu. Wis wali tenan. Lan nek Ihya ana cerita ana ulama takoki pangeran. Hei ulama, kowe ning donya diulamakno. Kowe saiki sowan aku ketemu ngamal apa? Ulama iku bingung. Sama nak gak percaya delok teng Ihya teng Kitabur Rajam. Bareng bingung mbek pangeran dibar. Sono ulama takoki, "Nah kowe piye?" Kula Gusti. Kula nggih ulama Gusti, teng donya nggih biasa standar mawon. Tapi kula mboten nate nyiritno jenengan. Mun mboten nate dosa syirik panjenengan. Jenengan ngendikan nak liyane syirik mbok sepuro. Jare pangeran dawuh pangeran, "Sedekah kowe bener langsung swarga." Dadi tukang pangeran, "Kowe sangu apa?" "Sangu napa Gusti?" "Ya sangu pokoke jenengan niku Rahman Rahim, kula niku mboten nate syirik mbek jenengan." "Lah ora tau dosa?" "Nggih sering Gusti, tapi jare jenengan ora syirik di sepuro." Wis ngono ta. Wis langsung wis ke swarga. Terus ulama sing ngomong gedhe napa gak ngomong ngono perkara iki. Lho nggih kula niku nak roh wong utange kuwatha terus anake nakal-nakal. Ya kok tetep iso guyu nangis cek rahmane pangeran. Wong bingung ngono ya kok guyu. Kula sering, kula niku kiai kan sering wong frustasi sowan kula, Gus kula utang kula kata anak kula minggat, sakniki bojo kula nggih nyusul minggat. Niki solusine sepundi tak sugoi kopi. Jenengan iki ora rasane kopi enak. Enak Gus niki cocok. Wah, berarti jenengan cek normal bagus. Jenengan cek rokokan seneng nggih, rokokan. Sik nikmat terus ya bagus, buat sik eling nikmate pangeran. Gue niku mawon jenengan eling nak ngopi niku enak, rokok niku napa enak. Mohon pokoke jenengan kudu eling terus rahmate pangeran. Ampun eling bojo minggat macam-macam. Anggap mohon bojone sampean cerdas, menghindari kebangkrutan ke yang lebih baik. Sampean kudu bangga. Melok jenengan gak bahagia atau mboten? Nah melok tuane bahagia nggih. Berarti bojomu rasional, bagus. Kowe kudu bangga. Di bojo apa? Rasional. Jadi bojomu di pilihan sing tepat, kudune ke bangga. Urung kok pekat to dereng ya wis. Regani cerdase bojomu pilihane kok regani. Semulai sadar. Kang seminggu suwane. Wah, bagus ke solusine jenengan. Wah, kula sakniki pun nikmat, pun stabil urip kula. Lha iku dawuh Abdul Hasan As-Sadali, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudur. Dadi setan berusaha memisahkan Anda dengan Allah justru mek dosa. Mulane Nabi Adam niku bar dosa malah summat tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ijtiba dipilih. Dipilih napa? Pangeran. Mergo bar Nabi Adam dosa oleh nyifati Allah luwih sempurna timbang zaman rong dosa. Niku nyifati Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridha bima qadaita alayya. Ditobatin Nabi Adam lucu, Gusti kula niku roh nak kabeh takdire jenengan. Jenengan kudu maringi iman kula nak semua yang terjadi mergo takdire jenengan. Malah diparingi tobat. Umpama Nabi Adam eling dosane terus mungkin malah ra diparingi tobat. Mergo Allah di skenario besar Adam salah ben ning bumi, nak ning bumi kok Allah ngutus Nabi Muhammad. Engko ana wong paling afdol sak donya iku Nabi Muhammad sing nunggoni Kanjeng Nabi nganti saiki. Kita ditugoni Nabi mergo ora perlu bunuh diri, ora kaya bangsa napa Israel. Mulane dawuh Sayyidina Ali saiki aman iku loro silang sitok karek sitok. Iki disebut wa ma kana wa li'adzibahum wa anta fihim. Allah ora bakal nyiksa umat teman nek isih mbok tunggoni. Lah Nabi saiki wis intaqala ila rafiqil ala, wis pindah.
wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Nan Allah ora bakal nyiksa nek ijek gelem istighfar. Lha saiki karek istighfar kok ora. Dan semua segot istighfar saya pastikan ndak semuanya eling dosa. Jajal sampean istighfar wis sing biasa tahlilan ayo terusno. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya malah bakas dosa kok. Gusti kula nyuwun sepura jenengan zat sing abadi sing astaghfirullahaladzim innahu la yaghfiru dzunuba huwal ghafurur rahim. Mari ra mbok jiwa itu. Tapi seneng pojok ben dono wong eling dosane. Sifat ngono nyifati pangeran kok tangisi, malah malaikat janggal. Piye Allah disifati kok malah nangis? Kan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Pokoke terusane terus innahu huwal ghafurur istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar. Mulane kula setuju mbek madzhab Hasan Sadali. Saiki piye-piye wong Islam nganti rusak ngene iki gara-gara wong saleh-saleh iku eling sisi salahe masa lalu terus gak gelem memberi peran ning Islam, alasane tau di akhirnya ana kekosongan. Padahal dawuh bapak ngene lha ya leh misale maling iku terus ngisi jeding masjid ayo tetep maling ngisi jeding masjid ayo tetep artinya ya tetap dadi ngamali. La opo eling tau maling terus ora tau ning masjid jare isin mergo tau padahal misalnya ngisi masjid yo misalnya saiki ana wong fasik teko ngaji yo nambahi jumlahe akeh pengaji mau teko ngaji mergo ngrasa fasik. Lah saiki misale wong fasik ngrasa fasik kabeh tetep nekani pengajian, nak pengajian mayoritas mergo sing fasik lah teko. Lah nek misale sing fasik aku mau teko wong rusuh akhirnya sing ngaji sepi to wong resik tok, berarti sing ngaji wong ujug tok ngrasa resik. Malah repot toh. Lu wong ngrasa resik ra wong napa? Ujug. Ini jadi penting ke pengetahuan jenengan. Piye-piye Nabi Musa nate dikalahno Nabi Adam, perkara nyalahno Nabi Adam nate napa? Nate napa? Dosa. Ternyata dosane Nabi Adam summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi napa? Wahda. Dadekno dipilih Allah Subhanahu wa taala. Ya terus sampean kudu ngerti kenapa Nabi Musa tau di rumah Fir'aun, Nabi Muhammad tau di rumah Abu Lahab. Dunya iki diatur pangeran ben kowe roh nak biyadil khairu kabeh ditangani Allah, kabeh akan baik-baik saja. Mulane donga Allahumma la ya'ti bil hasanati la anta wala yadhabu bis sayyiati la anta wala haula wala quwata illa billah. Jadi tak warai carane donga. Ya Allah, yang mendatangkan kebaikan hanya Engkau, yang menolak keburukan juga hanya Engkau. Jadi diwale nak setan kan pikirane ngene, elek apik kok pangeran ben kowe iku nuntut pangeran, piye-piye elek iku kersane pangeran. Nah, Kanjeng Nabi oleh marahi ngelawan setan gak ngono. Layati bil hasanati lanta, yang mendatangkan kebaikan tidak ada lain kecuali Engkau. Yang menolak keburukan tidak ada lain kecuali Engkau. Jadi misalnya kowe bernakal, bersalah. Bariku kowe tobat, terus kowe ngeling-eling, ya Allah, jenengan cek saya ini mun ngertos kula salah, lho kok jenengan paringi tobat. Apik tenan jenengan. Padahal kula nak salah teng majikan donya langsung dipecat di PHK. Niki kula salah jenengan pirsa malah jenengan paringi tobat. Bar niku kula saged salat, saged zakat, saged sedekah. Sae tenan. Akhire maca alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Akhire muji-muji pengira. Lha iku jenenge gak sombong cara Abu Hasan Asadi. Tapi nak kowe eling dosa terus iku sombong. Mergo wis ditarik pangeran ning nggon apik, tapi kowe eling-eling nggon kotor. Kaya-kaya Allah urung narik kowe ning nggon bersih. Terus syukurem iku kapan? Lha iku jenenge sombong. Paham ya? Wis kowe ra cocok lah mek madzhabku, tapi wis pokoke ngono iku madzhab Abdul Hasan sinten Asy'ari. Lah nggih, misale kados kula ngeten iki, bar kecemplung ning jurang. Terus diangkat ruhin didakok tenggen sing normal. Bariku amen trauma, ya Allah aku ning jurang trauma jere ruhin. Asemane gak ngregani wong. Saiki jenengan wis ayem ning kene. Amen trauma eling ning jurang wis antas. Nek dintas yo ngregani ruhin, matur nuwun terus ngopi-ngopi, ngeteh-ngeteh bareng-bareng. Alhamdulillah ya Kang mbok slametno. Kan happy. Nek eling terus kan ijek trauma kan? Lah iku dawuh Abdul Hasan Sadali. Wong saleh-saleh dielingno sisi dosane nganti gak ngambil peran ilallah wa fillah. Kan kata tuh yang soleh tidak ngurmat masjid madrasah. Mboten awak kula nggih tesih kotor, kula niku tesih sinten. Niku mboten angsal. Sing ra oleh ku mimpin, mun kula bali sing ora oleh napa? Mimpin. Nah mimpin ku kedah tiyang soleh sing rodok spesial ora kudu ideal.
Wis sak kula ya rada pantes lah, ora pati bedua. Ora pati bedua nemen-nemen. Tapi nek ora mimpin mboten masalah. Paham nggih? Mulane Firaun nuntut qala fa'altuha wa antam sampai budi wong. Budi nggih, Pak. Rabbi Musa wa Harun fala sawfa ta'lamun. Monggo bakal ngerti sira kabeh mayana lukum minila ukti ana yektine bakal mutus ingsun aidiakum ing tangan sira kabeh wa arjulakum lan sikil sira kabeh min khilafin saking serang-seling. Maksudnya tangan kanane diketok mbek sikil kirine diketok. Nah tangan kirine diketok sikil kanane diketok. Pokoknya diketok selang-seling. Kurang ajar tenan Firaun. Dadi nak nyiksa seru. Dadi nak diketok tangane tok kan jek di sikil. Nak sikile tok jek duwe tangan diketoki sitok-sitok. Ayati kuli wahidin tegese tangane saben-saben suwiji. Al yumna kang tengen, wari jlihi al yusra. Pokoke nak tangane kanan sikile kiwa, nak sikile kiwa tangane kanan. Wala usollibannakum lan bakal nyalip ingsun kumeng sira kabeh ajmaina halis kabehane kabeh. Dadi Firaun kurang ajar tenan. Wis diketoki terus disalib dipaku. Qalu padha dawuh sapa saharat Firaun la dhira ora ana bahaya kumujud la dhara. Tegese ora ana bahaya kumujud alina ing atase kita fidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Inna ila rabbina munqalibun. Niki bukti nek teori kula bener. Tukang sihire Firaun niku dosa gedhe ta ora? Dosa gedhe wong kok nglawan nabi, nggih mboten? Nglawan nabi dosa gedhe ta cilik? Dosa gedhe. Tapi sausé tobat pede. Sausé tobat ngendikan nggih, la dhira inna ila rabbina munqalibun. Inna natma'u wa yaghfir lana rabbuna khotoyana angkunna awwalal mu'minin. Dadi tobat iku slali dosane. Gusti kula nu seneng jenengan, nggih seneng nak jenengan sepuro. Dadi ya bener bakas salah, kula nu seneng nak jenengan sepuro salah-salah kula. Tapi kan nyifati Allah, nak Allah iku zat sing nyepuro kesalahan. Jadi eling-eling ya pokoke nak tobat kuwi eling-eling nak Allah zat sing nyepurona. Aja eling dosane tok, eling nak Allah zat sing nyepuro. Terus isin, ana isin aja baleni. Ana terus baleni nah jenenge ra isin parah. Jenenge ra isin. Berarti kowe ra iso isin mbek pangeran. Inna satamne kita ila rabbina maine pangeran kita badha mautina sause mati kita bi aji wajin. Lan endine cara kana tinemu apa ayu. Mungko libuna ku balik kabeh. Eroji unatikse balik kabeh fil akhirati ing dalam akhirat. Iki nunjukno nak Sahara Firaun rasional. Masih jenengan pateni nggih. Nampa jenengan pateni lah nggih suatu saat nggih mati nggih sami mawon. Dadi jenengan pateni utawi boten nggih sami mawon jingben nggih sowan pangeran. Maksudnya rampuk pateni saiki ya sampeyan tetep napa? Mati. Inna satamne kita natma'u seneng kita narju tegese seneng kita ayaghfira yen to nyepuro lan maring kita sapa Rabbuna pangeran kita apa nyepuro khotoyana ing pira-pira salah kita kula niku seneng Gusti nek jiran sepuro salah-salahku paham ya dadi jenengan istighfar nggih termasuk niru niki Gusti kula seneng nek jenengan sepuro salah-salahku aja muni waduh Gusti salahku kula niku tiyang elek Gusti wong kok anane salah tok piye kok malah cerita iku rasa got istighfar paham nggih niku rasa got napa istighfar niku ajaran apa nek istighfar kok model inna satamne kita natmau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayaghfira ento nyepuro lan maring kita sapa Rabbuna pangeran kita apa nyepuro khotoyana ing pira-pira salah kita an sedune kelakuan ebi an kunna gambare ento ana sapa kita bi angkunna gambare ento ana sapa kita awalal mukminina dadi kawitane wong sing mukmin kabeh. Jadi ini nunjukno nak Saharatu Fir'aun sekali tobat langsung serius. Gusti kula seneng lan bangga betapa sausé kula tobat langsung jadi orang pertama sing iman mbek Nabi sinten Musa. Jadi intinya langsung pede, langsung percaya diri. Padahal bar dosa nglawan sinten Nabi Musa. Inna satamne kita nat mau seneng kita narju tegese arep-arep kita ayak firon to nyepuro lan maring kita sapa Rabbuna pangeran kita. Khotoyana ing pira-pira kesalahan kita an aibian. Kunna gambaran antara kita wa awalal mukminin iku dadi kawitane wong mukmin kabeh fi zamanina tegese ing dalam zaman kita alam doa. Ila tilkal ma'alimi maring mengkono-mengkono simbol ma'alim jamaya alam wal malaik lan gon sing nyenengno mesti gon dolanan gon sing nyenengno. Dadi unta-unta iku menuju tanah haram fadak mengko ninggal sira jazbasimami ing narik-narik kendaline unta wala taksuka ra usah mbok kirim faqa itu syauqiha
mongko te singgiring unta iku ya brantane unta dhewe jadibun iku narik lil hayy maring daerah iku pejajan iku. Hayyun iki maknane kados hayyu tilkal maula. Hayyun niku nama daerah. Pokoke nama daerah wong Arab darani Buq'ah Hayyun. Lan tegene napa sakduna napa hayyu tilkal maula bahwa Ma'lah itu daerah kabilahnya Khadijah. Nggih, Ma'lah sing terkenal sing saiki sareane Mbah Muni jenenge apa? Daerahnya Khadijah. Menane hayyu tilkal maula bahwa Ma'lah adalah komunitas daerahnya Sayyidah Khadijah sing berstatus maula. Maula ya Sayyidah. Sesuai arah maknane saduna sih tak cicil. Sesuai paham apa? Paham mau penting nyanyi apa? Sepenting nyanyi. Jadi itu apa nak ngelum Sayyidah Khadijah itu apa hayyu tilkal maula. Sayyidatun al-kubra iku sayyidah kita sing agung mergo ora ana wedok-wedok kaya Khadijah. Mergo kabeh habaib iku kabeh turunane Sayyidah Khadijah. Mergo Nabi iku gadah putra kabeh kalian Khadijah kecuali Ibrahim. Tapi kan Ibrahim mboten gadah turunan. Sing gadah turunan namung Fatimah kalian Zainab jeneng Fatimah kalian Zainab. Fatimah gadah putra Hasan Husain. Zainab punya putra jenenge Umamah napa? Umamah. Saking bapak Abil As bin Rabi. Dan itu sing mulai buatan terdeteksi. Tapi kayak kudu roh ya. Jadi gue cuma nganggep putune Nabi mau liwat Hasan Husain saja. Nah, ono sing liwat sinten Mama. Ya ono sing liwat adik Hasan Husain. Sing Umi Kulsum sing ati digaro Umar. Wis nerangno ngono keribetan wis ra paham wis wis melok umume wong ya, melok umume wong ya. Wong kula sing kecelok wong alim melok umume wong kok kowe ra pati ngalim ape khas ngono khas mbahmu malah ribet. Malah ribet sanut umume wong apa? Anut umume. Fahim mongko nejo sira. Kowe nejo toroban kelan seneng banget. Toroban iku seneng sing wis rapati sadar. Kok kowe nek asraqal badru alena iki. Kama hamat kaya oleh nejo apa an-najai. Wong unta ae nek ape ketemu sing disenengi gumrigae kaya ngono. Kok kowe ape sowan nabi biasa-biasa saja. Itu gak bener. Mane kula syariatno tenan kok kula suwun sebuah kira kadare nek ana tong-tong jamaah qomat iku ana mlayune. Wiling-wilingan wong kowe kira-kira diundang mangan e mlayu mosok diundang salat kok gak mlayu. Syukur-syukur mbek tiba-tiba ben macem napa? Ben apa? Macem. Lah nek tiba tenan ya malah ribet terus do salat kan. Cuma wiling-wilingan aja terus sak kober ya apa? Piye-piye perintah Allah fafiru ila Allah. Firaru mlayu apa mlaku? Mlayu. Fahim toroban kama hamat wa illa fa innaka fi tariqil hubbi ku kadibun. Fa innaka mongko sak temene sira fi tariqil hubbi ing dalam dalan seneng ku kadibun iku goro. Nak kowe menuju nabi kok biasa-biasa wae berarti kowe muni seneng nabi ku goro, bohong. Wong unta wae nak kepengin ketemu sing disenengi semangat. Kok kowe muni kepengin ketemu nabi dingin-dingin saja iku fa innaka fi tariqil hubbi kadibun. Mane kula seneng mek kangkang nak nyanyi bianter-banteran. Wong-wong pacarane nak muji pacare sundul langit semangat, paham nggih? Kowe muji dhuwit, ngomong seneng dhuwit, nak muji dhuwit ya semangat kok. Mosok kowe muji nabi kok mbek angok. Sampai kukur-kukur kan gak mutu to. Wis ora paham lah sing penting semangat. Syukur-syukur ya paham kok. Syukur-syukur ya paham. Wal paham kan iso kapan-kapan. Sembok nak umur-umur swida tapi 30 lagi Pak mati. Gak masalah kok, gak masalah. Mau ora wali kutub ya ora ulama sak kober ya. Sementing ana semangat ya no. Ama ini hadza utawi iki ku al-Aqiq iku kawasan Aqiq. Kawasan Aqiq itu gunung-gunung atau lembah-lembah sing wis membelah menuju tanah Mekah. Iku wong darani Aqiq apa? Aqiq. Iku bada seperti lopo Aqiq. Delok lho, iku kawasan Mekah sudah kelihatan nek wong ngono apa lho. Ama hadzal aqiqu bada wa hadhi. Woi, kawasan Mekah wis ketok, iku Aqiq wis ketok. Wa hadhi, niki kawasan Madinah wis ketok. Iku kibabul hayy, iku kubah-kubah kehormatan. Kubah-kubah sing simbol kehidupan. Lahat wis ketok apa kibabul hayy wal madharib lan ketok berdiri. Jadi madharib maknane berdiri. Jadi kamane kafilah-kafilah sing saka Irak, saka Syam ku nek ape tok Mekah Madinah wis seneng. Mergo ketok simbol kehidupan iku kubah-kubah Kanjeng Nabi terus. Lah iki mulane
di antara sifatnya Nabi itu kubah hijau. Pahami sampai sekarang ono istilah kubah hijau. Mulane sampai saiki cetir atau dirubah mulai Bani Umayyah sampai Bani Abbas sampai era Wahabi iku kubahnya tetep warna apa? Hijau. Mergo wis dadi simbol apa? Dadi simbol. Mulane dinyanyekno watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khayahid. Watil kalau jadi mulai perjalanan terus suwe-suwe dari jauh kelihatan kubah hijau. Watil kau temong kono kibabul hayy al kubbatul khadra. Lha iku kubah ijo wis ketok. Wa fi halan iku tetep dalam kubah nabi nute ana nabi sing nuruhu kang te nure nabi, sinare nabi ya jlugo ya iso madangno barang-barang sing peteng. Lihat kubah itu yang di dalamnya ada seorang nabi sing nurnya sekarang madangi salam dunya. Salam dunya piye karuan. Indonesia Mekah itu perjalanan pesawatnya sangat jam wah. Ngono ning Indonesia ijo ana Pulau Karimun Jawa, ya nemu Durono Masalimbu, kabeh selawatane jejak. Sing gawa agama Mekah diwacana selawat nganti nek pulau apa? Masalimbu. Sing masyarakat e wedi kiai timbang pangeran. Mergo Allah lebih baik timbang apa? Pak Kiai. Wah, luar biasa Kanjeng Nabi. Sampeyan saya pikir, sampeyan asli Mekah lagi sadar betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong Amerika ya akeh sing Islam. Padahal sing dakwah wong Mekah perjalanannya 12 jam. Malah nak sini Amerika itu 18 jam. Mekah sampai Arab Saudi ku cara apa New York ini California apa New York sing nak dibor Texas ya. Iku nak dibor iku pas tok Mekah. Jadi Texas iku nak mbok bor jebloke iku pas Mekah. Jadi bayi kowe nang Mekah wong Islam akeh jajal kok pikir. Mana ada seorang manusia yang pengaruhnya seperti itu? Lho nggih, wis gak ono. Wes sak top-tope presiden misalnya Presiden Washington Amerika iku takokno wong desa-desa ora roh Washington iku sapa. Nek jenenge Muhammad, pendeta luwih roh. Saking terkenalin apa? Saking terkenal. Wong iku jenenge apa? Watil kal kubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul khaya. Wes akhire ketemu wis tok kubah. Wis tok kubah terus waqat sohar ridho. Saiki wis sah seneng. Mergo wis tok wadana lan separo kok lagi ketemu. Waktu jalan teman-teman tengkau lahana kenyamanan mengkuli janib saking semua sisi. Soalnya semua nang berkuas ketemu kubbatul khadra. Yang ngono kowe rong tau marang Mekah Islam. Oh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lumayan belum tibaan terus iku pengganti marang di Mekah. Anak di panas tenanan ben koyo Nabi hadir. Wes ora paham lah soalnya mau koyo fahazaz sukru koyo nge-flash sithik-sithik apa? Nge-flash. Itu keterusan. Pak ribet lah keterusan. Fakul mongko ngucap sira li nafsi marang awakmu dunaki yo rene sira wa tamali sertane penuh. Fama dunal habibil yauma hajib. Saiki ketemu kekasih sing ora ono hajib, ora ono alang-alangan. Dadi fama dunal habib mongko ora ono ning antarane Kanjeng Nabi al yauma ing dina hajibun sapa penghalang. Wis kowe saiki ketemu Kanjeng Nabi. Maksude saiki kowe tok Kanjeng Nabi tanpa ada penghalang. Maksudnya wis tok kubbatul khadra berarti wis ketemu Kanjeng Nabi min dunil hajib tanpa ada penghalang. Bahasa Arab apa fama dunal habibil yauma hajib, hari ini enggak ada lagi penghalang. Tamala penuh sapa wong bil habib lan seneng bikuli qasdin kan saben-saben tujuan. Hatinya seneng banget, semua tujuannya kesampaian. Mergo wis ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketemu Nabi faqat hasala mengko teman-teman hasil ku alhana kenyamanan waditu tailiane hana ku ibun wilan. Kita semua seneng semua nek ketemu Nabi. Waditu liane seneng maksudnya susah wilang kabeh. Mergo pokok ilang kabeh Nabi wa. Kita iku ketemu Nabi wa sing khairul khalqi jam'an. Lan saiki nek ora iso sowan Kanjeng Nabi ning Madinah paling gak kita Nabi hadir di hati kita, hadir di mata kita, hadir di semua sisi kehidupan kita. Misalnya ke sedekah ya eling wajarane Kanjeng Nabi, kowe fikir sabar ya eling nek wajarane Kanjeng Nabi, ditakdir raya elek nampa kodok kodar ya iku eling ajarane Nabi. Ya apapun raimu kudu mbok ridani, iku ridho mbek kodok kodar. Di bojo elek judes ya ridho. Ya di bojo lanang elek ke nafkah ya kudu ridho, terus kok mati bareng. Mergo Nabi wahi khairul khalqi jam'an la kang tetep kedhe Nabi alal manasik te dhuwure derajat wal maratib lan dhuwure martabat. Jadi kamane wong kok susah iku elek-elek wong duwe nikmat terbesar yaiku kita duwe Nabi sing Nabi wahi khairul khalqi jam'an lahu a'lal manasik wal maratib. Yes kamane kowe duwe dhuwit 1 miliar. Kemudian kamu punya problem sedikit misalnya omahmu itu rontok sengkleh atau tanganmu rada
pincang, sikilmu rodok pincang, tanganmu rodok syallak, rodok jimpi. Kowe tetep seneng to ora? Seneng mergo di dhuwit 1 miliar. Nah padha kita ini dengan segala kekurangan kita. Aku ada kekurangan, kita kekurangan. Tapi kekurangan itu akan terobati karena kita dikasih duwe nabi sing luar biasa. Paham ya? Kayak ayo nak kowe misale pincang. Kowe dipincang dari dhuwit 1 miliar kan tetep seneng. Timbang utuh kacer ora nyekel. Misale ora ngongkon ke pincang, ngono kowe terus pincang tenan. Misale kowe duwe ujian pincang, tapi di dhuwit 1 miliar, isih seneng to ora? Seneng kan? Kowe pincang di bojo ayu, mbek ra pincang bojomu elek miladi. Gak jawab. Jawab lah miladi. Ya ngono pincang terus. Artinya gini, kita bisa mengabaikan problem pincang demi di bojo ayu. Paham ya? Artinya gini, paham ya? Kita juga bisa mengabaikan kekurangan kita mergo hakikate kita di nikmat terbesar yaitu wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kados dawuh Habib Ali Al-Habsyi, walana busra bisa'atin mustamirrin laisa yanfat. Kita ini akan selalu senang dan senang kita akan abadi. Laisa yanfat, senang itu tidak akan hilang. Haitsu utina atau an jama'al fakhral mu'abbal. Ini yo dong yo. Ini kudu nganti apa fahazza sukru apa? Fahazza sukru. Sukron niku maknane sakar itu. Rondo ya apa rondo apa terjemahane apa rondo. Rondo apa ya rondo. Kowe kangkang nak dibahan kok rondo. Tapi ku mbok kangen Nabi eling masalah dhewe-dhewe ora. Nah iku serondo napa? Rondo. Ya iku ora masalah ape, nek pas momen ngono iku ape jenenge fahazza sukru atau farrokai. Kalau anak yo saat temen kita usahain aku lah yo minalalah kedak ing atase pandangan lah fakon aja ora kok sak dhuwure unta. Maksude mbok yo nabi ku jadi sudut pandang kita, jadi pokok pandangan kita. Mbok tiap hari kita itu eling nabi. Walau anna amilna kullahinin. Mbok yo kita setiap saat ngamal li Ahmad Maulidan. Harusnya orang Islam tiap hari itu nganakno maulid. Maksudnya saking senenge nabi kot kana wajib. Maksudnya ini cara pikiran Imam Tiba. Andaikan tiap hari seseorang itu mengadakan maulid, itu ya normal wae wong duwe nikmat sebesar itu. Ya kok mau cara salam pinjang di bojo ayu. Misale bedino syukuran ya pantes. Wong cah kritenge kok di bojo ayu. Paham ya? Lah iku padha kita duwe nikmat Kanjeng Nabi umum tiap hari nganakno maulid ya pantes wae. Tapi aja utangan lho. Ya aja tarikan apa? Ya aja utangan aja tarikan. Nah ngono agak tunggal nganakno maulid gede jebule apa? Tarikan. Nah, itu untuk ganjaran sing urun, ora sing anakno, paham ya? Iya to. Ora ono hadis sing anakno maulid ganjaran sing anakno sing urun iku, nek panitia malah mangan. Aneh-aneh. Sing paham ya nek niat anakno kuwi sing urun, napa? Sing urun panitiane dhewe, paham ya? Tapi ora usah tersinggung biasa wae ora usah. Lah ya jenenge ngamal ya sing urun napa? Sing urun. Lah sing ora ya penggembirane ganjarane apa? Penggembiraan. Jadi andaikan kita setiap saat maulid iku pun ya normal wae kot kanan apa wajib. Mesti wong nikmat sebesar iku ya mau misale ke di bojo ayu qanaah utawa ke di dhuwit 1 miliar. Cara syukur tiap dina kan ya pantes karena punya nikmat besar. Apalagi nikmat wujudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa walau anna amilna kullahinin li Ahmad maulidan qad kana wajib. Ya, tapi gini gue karena kita ahlul ilmi maulid itu ora menyanyi tok, belajar ketentuan-ketentuan hukum sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndak ada apa gunane ke maulid terus ra roh najis, ra roh halal, ra roh haram ben nikah sing dadi wali sapa. Misalnya nak seneng mbak iku waline sapa, ora kudu roh hukum napa? Hukum. Misale mbake gelem mbek kowe waline jerit-jerit ya ora sah, wong sing nikahno iku wali apa? Wali. Utawa nipu menjual kafe jebule ra apal iku oleh difaskhun nikah. Cara kula hakime tak faskhu wah. Penipuan wah. Cara Sayyidina Umar cek sugeng wong jenis ngene iki ora oleh nikah selawase. Dadi wis tau nglakoni kebohongan ngene cara Umar hukumannya apa? Enggak boleh nikah selawase. Berat gak? Ngene ora usah nipu. Alasan ngelamar rokok. Ya aku lanang ngono tok wis. Iku mesti bener, ada muni, wah nanti akan saya bahagiakan. Oke bahagia awak merah iso kok. Mesti bodoh nih, wah. Kowe ngawak sitok ora bahagia kok malah wong loro.
Mulane ana ulama ora rabi, ditakoki. Imam Nawawi agak rabi, Imam Nawawi sing terkenal kan gak rabi ditakoki. Lho rabi ku sunah rasul jenengan gak ra. Romo nak rabi sunah rasul tok, gak ana antara wong wedok dosa. Mulane ilmu saiki ditambah, rabi ku sunah rasul, nerantara wong wedok iku haram. Saiki sing mesti terjadi nerantara apa sunah rasul. Sing mesti terjadi lho. Ya sik pikir dhewe ora perlu ana jawaban yo ngangen-angen dhewe. Alaihi ngatasi nabi, alaihi ku tetep ngatasi nabi minal muhaimin sange Allah sing muhaimin kula waktin salatun tete untuk selawat ma badas lagi ini seperti lopo nurul kawakib cahayane lintang. Tak kang sumrambah apa selawat ala ing keluargane nabi wal ashab lan sahabate kabeh nabi pira-pira sahabat turun khalis kabehane kabeh iki dadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah. Semua selawat harus sampai ke semua sahabat ke semua sahabat. Kalau keluarga nabi kan mujma' alaih, Syiah ya hormat keluarga nabi, ahli sunnah ya hormat keluarga nabi. Makanya al ini enggak perlu diperdebatkan karena apa? Syiah ya hormat alun nabi, kita ahli sunnah juga hormat alun nabi. Yang menjadi pembeda adalah hormat sahabat. Syiah membeda-bedakan, ada yang dihormati ada yang enggak. Syiah kan sangat hormat Ali tapi sangat membenci Abu Bakar, paham ya? Tapi kalau kita enggak, turun semuanya apa? Semuanya wis muni turun cek dibaleni jami'ahum sekabehane. Ini menjadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah, itu menghormati keluarganya Nabi dan semua sahabat. Ya kalimatnya harus kata semua ya, karena kata semua ini pembeda benana wa benas syiah. Fa inna syiah akramu aliyan tapi wa ahanu Aba Bakrin. Paham ya? Kan beda sekali ya, Pak. Kalau kita enggak hormat kabeh, Bilal sing ireng ya kita hormati. Ammar melarat ya kita hormati. Wong sejenis saya ada rabu hormati. Ya hormati kabeh, terutama Bilal, Ammar sing ya kan padha irenge. Dadi misale umat Nabi kok ireng, yo dhisik yo ono umat Nabi ireng. Jenenge sapa? Bilal. Niku tapi nek ireng kudu suaramu aku. Sireng suarane elek. Terus ki adol apa? Adol apa? Boleh wong itu kelebihan aja. Paling gak raine ganteng, nek ireng ya suarane apik. Pokoke dek utawa misale suarane elek ya kringete wangi. Salah rapi mungkin. Ala gak mungkin salah apa? Wa itratahulan keluarga Nabi al-Athaib sing suci-suci. Fasubhanaman moko demi fasubhanaman moko kelawan maha suci nidat. Fasokan retemtokno sapa manhu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi asyrafil manasibi lan mulya-mulyane derajat wal maratib lan dhuwur-dhuwure martabat. Ahmadu muji ingsun ing Allah taala alama ing atas perkara manahakan paring sapa wa taala minal mawahib sing pira-pira peparingan. Wa asyhadu lan nyekseni ingsun an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul masyariqi wal maghrib, pangerane wetan lan pangerane kulon. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abdu wa rasuluh al mab'uts kan diutus ila sairil ajim maring semua wong ajam wal arab lan semua wong Arab ya. Di antara ciri khas Nabi napa? Semua nabi diutus hanya untuk kaumnya. Tapi kalau Rasulullah Muhammad diutus apa? Ila sairil ajimi wal arab. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi ulil ma'athiri wal manaqib sing duweni pira-pira sejarah kehormatan. Manaqib sejarah kehormatan, ma'athir sejarah sing dikenang. Ya eling-eling nak ma'athir sejarah yang dikenang, nak manaqib sejarah yang kehormatan. Lan darani manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani karena semua ceritanya tentang kaya ceritamu jenenge gak manaqib, paham apa? Apa? Kenangan pahit apa? Iku ora ono bahasa Arabe, iku gak ono apa? Bahasa Arabe. Wah, paham ya, dadi ora ono bahasa Arabe. Dadi kira usah nulis biografimu dhewe. Pernah saat kelaparan 2 hari, ngono ditulis ulah apa? Pas pulang orang tua tidak bangga. Istri agak bangga, bahkan anak saya sendiri tidak bangga dengan saya. Lah ngono kok ditulis ledul kenangan ini ora ono bahasa Arab napa? Salatan kelan selawat wa salaman kelan keselamatan daimeni kang langgeng karone mutalazimeni kang lazim karone. Mesti lazim selalu terjadi ya. Barang lazim maknane barang sing selalu terjadi. Yakti kang teka sapa iluhuma wong kang lafadzna selawatan salam. Yakti kang bakal teka sapa iluhuma wong sing melantunkan selawatan salam yaumul kiamat ing dina kiamat oleh teka wiraha ibn hale ora bakal tuna. Jadi baca selawat salam yang pasti pembacanya itu ora bakal rugi di akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana man khassahu sallallahu alaihi wasallam bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu ma nastaftihu fi iradati haditsan. Niki tiba nggih mun mirip kalian berjanji mulai cerita secara ilmiah. Niki mulai cerita secara ilmiah. Jadi yang tadi Ishaq berantane Abdurrahman Ad-Dibaghi bareng berantane Imam Tiba teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini mulai riwayat ilmiah, riwayat ilmiah. Jadi ya tadi ya seneng Nabi dibarengi ilmu sehingga ora maca selawat tok tapi ya belajar hukum-hukum sing diajarno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awaluma tekawitane perkara nastaftihu kang gawe bukaan kita. Amrih gawe bukaan kita. Pertama yang saya buka untuk ngarang kitab ini biira di hadis ini. Iku lawan nemekno hadis loro. Waroda kang tumeka al hadisan an-nabiyin saking Kanjeng Nabi. Saya pertama kali memulai dengan dua riwayat hadis. Satu riwayat ini kana qadruhu azima. Kana ana qadruhu apa kualitasnya Nabi, qadruhu kadare Nabi iku aziman agung. Hanya kadarnya Nabi cara masuk kadar terbaik. Semuanya kadar terbaik. Wa nasabu nasabe Nabi kariman terhormat. Wasiratuhu tindak ambai Nabi mustaqiman jejeg. Qala dawuh sapa Allah ta qala dawuh fi haqqihi dalam haqqi Nabi sapa mandat lam yazal ka ora kingsir-kingsir sapa man samian ali mandat sing midhanget tan sing pirsa. Maksudnya Allah piyambak zat yang sangat mengerti alam raya ini ngomentari Kanjeng Nabi piye innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Artinya Allah dan malaikat saja membaca sholawat untuk Kanjeng Nabi. Artinya betapa luar biasanya orang yang kemudian diberi sholawat oleh Allah. Orang yang dijamin presiden keselamatannya saja luar biasa, apalagi orang yang keselamatannya dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Al haditsul awal an bakhril ilmi saking segarane ilmu ada kang detail, tafik detail. Walisanil Qur'anin natik lan dadi lisanil Qur'an sing ngendikan. Jadi ini riwayat pertama dari lautan ilmu. Dari lisanul Quran auhati ulama inna satu-satunya ulama yang manusia rupanya Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Maksudnya riwayat ini enggak main-main, dari orang yang lautan ilmu, dari orang yang penerjemah Quran, dari orang yang ulama tunggal radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala Nabi nate ngendikan inna Quraisyan saat temene wong Quraisy. Mesti Quraisy Kanjeng Nabi piyambak ya, dalam hal ini Kanjeng Nabi piyambak iku kanat ana sapa wong Quraisy unuron dadi nur bene Adil azza wa jalla ana ing ngarepe ngersane Allah azza wa jalla qabla ayakhluqa sedurunge ento gawe sapa Allah Adam ing Adam. Dadi Nur Muhammad iku ana sedurunge Nabi Adam bi alfi amin dalam waktu 2000 tahun. Jadi 2000 tahun sebelum Allah gawe Nabi Adam niku pun damel Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nur. Yusabbihu maca tasbih Allah ing Allah apa dzalikan nur mengkono-mengkono nur. Wa tusabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat bitasbihihi sebab maca tasbih dzalikan nur. Jadi nur itu selalu baca tasbih dan diikuti oleh para malaikat. Falamma khalaqa mawus mangsane gawe sapa Allah Adam ing Adam. Auda mengko ninggalno sapa Allah dzalikan nur ing kono-kono fitinatin dan lemah Nabi Adam. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ahbata mongko ngeduna ni ingsun sapa Allah taala ilal ardi maring bumi fi ghairi Adam ing dalam gegere Adam. Jadi ketika Adam turun ning bumi, nur iku melok ning punggunge Nabi Adam. Wa hamalalan nanggung sapa Allah ni ingsun fi safinati ing dalam perahu fi subinuhin ing dalam gegere Nabi Nuh. Wa ja'alani lan gawe sapa Allah ni ingsun fi subil Khalil Ibrahim ing dalam gegere Nabi Ibrahim hina udhifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim hina udhifa nalikane den cemplungna sapa bi Ibrahim finari ing dalam neraka. Ya pokoke kula bola-bali matur pokoke mabni majhul niku sering duwe naibul fa'il sangka huruf jar eling-eling. Jadi wong Arab seringnya muni duriba ala zaidin, jarang wong Arab muni duriba zaidun, muni apa duriba ala zaidin ya. Jarang wong Arab muni apa duriba zaidun. Paham mulane nak muni uhmiya alaihi, paham ya? Sajane kan uhmiya zaidun tapi uhmiya alaihi seringe ngono. Ya kowe ora usah takok, ora nak sering. Aku sinaune wis suwe, kowe ora roh sering ora ya ora roh aneh-aneh. Ora tau sinau takok kok Gus nak sering, wong sinauku sering. Lah aku ora roh sering ora roh. Pokoke urip ngene wae. Pokoke urip. Walam yazalan ora kingsir-kingsir sapa Allah azza wa jalla yang kulo minda sapa wa ning ingsun
minal aslabi thahirati saking punggung-punggung sing suci ilal arhami zakiyati maring rahim-rahim sing suci al fakhirati kang membanggakan. Jadi ini sami berjanji kaya ngoten wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana mungkin Nabi liwat bapak mbah sing kafir sementara kafir ku najis, sementara Nabi ku nur, mosok nur sing suci liwat wong sing najis, itu ndak mungkin apa? Itu ndak mungkin. Mulane mazhab Ahlussunnah bi walam yazalillah yang nakiluni atau yang kuluni sami sebagian harokat apa yunak kiluni tembikin apa yang kuluni sami minal aslabi thahirah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah hatta akhraja sehingga ngetokno ingsun sapa Allah mimpi ini abawiyah saking antarane bapak loro ingsun wa huma haliute abawaya iku lam yaltaqiya ora tau bersentuhan sapa bapak ibuku ala sifahin ing atase perzinaan qatu babar pisan. Mbah-mbah Nabi buyut-buyut Nabi semuanya terbebas sangka sing namane zina. Istighfar apa tarakus sifaha falan yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Ini ada buku ta'lim kebetulan saya kaji itu an-Naur Robek karena itu cara saya memarahi Mahatali di sini. Marahi itu bagus. Karena kadang-kadang ilmu harus disampaikan dengan marah, tapi tidak emosi. Sayyid Zabidi ketika memaknai sholawat itu luar biasa. Sampean bisa ngecek di Fadhailus Sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau ngendikan itu wah luar biasa. Nabi itu jadi nabi setelah Isa bin Maryam yang dituhankan. Kita tahu Isa itu solehnya masya Allah, nggak punya istri, nggak punya anak, nggak punya harta, nggak punya apa-apa. Dan kalau dipisai orang ya tidak balas, ditabok kanan dikasih kiri, pokoknya terlalu sempurna sampai dianggap anak Tuhan. Nabi itu jadi nabi itu setelah Nabi Isa. Nabi yang begitu dimuliakan sampai dianggap sebagai anak. Sehingga Nabi itu ada traumanya. Saking traumanya Nabi itu kalau dahar itu di depan umum dan duduknya agak kurang priayi. Sehingga kalau ada orang lewat yang belum iman bilang hadar rajul alladzi yas'umu annahu nabiyyun ya'kulu kama ya'kulul abdu, ini tahu orang yang mengira dirinya nabi tapi kalau makan tidak priayi seperti makan gaya makannya budak. Tapi Nabi dengan rileks ngendikan wa ayu abdin a'badu minhu, siapa budak yang lebih baik ketimbang keperbudakan saya. Muridan bidzalika abdullah, beliau merasa itu sebagai hamba. Tapi apa yang terjadi? Itu perlawanan Nabi terhadap status bahwa seorang Nabi itu Tuhan. Nabi melawan terus menerus. Sehingga ulamanya juga ikut mengatakan gitu. Di antara ciri khas Nabi apa? Al-a'rad al-basyariyah. Beliau harus punya sisi sebagai manusia. Karena itu bentuk perlawanan terhadap penuhanan Nabi, yaitu zaman Nabi siapa? Isa. Akhirnya Nabi itu daharnya ya ibadah, tidurnya ya ibadah, nikahnya ya ibadah. Justru barokahnya Nabi nikah huwa basarun, buktinya yangkih, beliau menikah. Beliau juga basar, buktinya punya anak. Jadi semua yang terjadi pada Nabi itu bentuknya semuanya tauhid. Nafyul uluhiyah anil basar dan isbatul uluhiyah hanya kepada Allah Subhanahu. Harusnya Mahatali itu punya kualitas seperti itu. Sehingga wong ajmain enggak ditakriri, ini saya curiga. Iya ya, kalimat sepenting itu enggak ada penjelasannya. Nggak ada tahqiq. Ini yang keliru semoga gurunya. Nggak perlu pengasuh, nggak berani ya. Nah, sehingga kata Sayyid Zabidi, hadhil ummah masunatun wa mar'iyatun, dari kesalahan. Umat ini pasti terjaga, tidak mungkin salah kayak umatnya Nabi Isa. Bi barokati sholat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cara berpikir gimana? Begini, Allahumma itu Tuhan. Ya Allah, saya minta sholli, berikan sholawat terbaikmu ala Muhammad. Sehingga Allah tetap posisi pemberi, apapun hebatnya Nabi itu penerima. Sehingga jelas aturan mainnya, engkau pemberi, Rasulullah apapun hebatnya penerima. Dan ketika kita bilang Allahumma sholli afdhalus sholat, sholawat terbaik engkau kasihkan sama hamba terbaik engkau. Sehingga jelas ini Tuhan, ini hamba terbaik. Dengan sholawat maka umat ini tidak akan menuhankan kanjeng Nabi Muhammad SAW apapun sempurnanya Nabi. Nah, ini sekarang banyak orang sholawat tuh pakai target 1000 kasiatnya gini, 100 begini. Oh, itu juga kriminal menurut saya.
dalam konteks ilmu ya. Jadi dalam konteks mujarrobat atau primbon itu bagus. Jadi kalau dalam konteks ilmu itu tersang. Ini kata saya Zabidi, bukan kata saya yang mengarang kitab Ithaf. Dan kita tahu Mbah Hashim ngaji sama Mbah Mahfud. Mbah Mahfud punya abah juga gurunya Mbah Abdullah, Mbah Abdul Manan. Nah, Mbah Abdul Manan ini orang yang lazama Sayyid Zabidi Sahibul Ithaf. Itu luar biasa. Saya mohon ilmunya Mahatali seperti itu. Sehingga kata Sayyid Zabidi, wa Muhammadun wa in jalla qadru yahtaju ila sholatihi ta'ala. Apapun hebatnya Nabi, jalla qadru tetap butuh pada Allah. Dan itu jadi bagus karena Allah pemberi, Nabi penerima. Artinya hadil ummah tidak akan terjadi penuhanan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barokatis sholawat. Dengan pemahaman seperti ini. Sehingga Sayyid Muhammad kalau muji Nabi, semua ulama kalau muji Nabi pasti tidak meninggalkan kata yang ada di Burdah, da'mat da'at hun nasara fi nabihim. Meski muji Nabi sak karep-karepmu, tapi dak ninggalo sira ma ing perkara idda'at hun nasara fi nabihim. Hindari pengkultusan yang berlebihan kayak yang dilakukan orang Nas. Tapi setelah itu da'mat da'at hun nasara fi nabihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Setelah kamu enggak terjebak paham Nasrani, silahkan muji Nabi setinggi-tingginya. Fansub ila adatihi masyi'ta min sarafin wansub ila qadrihi masyi'ta min idhami fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayuriba anhu natikun bifami dan seterusnya. Jadi ini Mahatali, bukan mubtadiin, bukan anak-anak. Jadi saya dulu dikasih Gus Fahmi itu siapa, pokoknya kitab ini pernah tak pelajari. Tapi saya senang belajar yang agak tukaran. Jadi kitabnya Basim agak serius saya pelajari itu memang Al-Jasus Antahrimin Nagus, karena saya punya yang dari Maktabah Turmusiyah sudah geger sama saya Fakih Mas Kumambang itu dijadikan satu. Jadi kitab seri itu Gus Fahmi, seri tarungnya itu. Tapi nggak apa-apa, ini kan ilmiah jadi bagus. Dulu tuh lama kalau bentrok itu rukun, enggak kayak sekarang. Biasa debat ya lucu saja karena ilmu. Sekarang enggak. Imam Syafi'i itu ya biasa ada cocok sama Malik, padahal Imam Malik itu gurunya, tapi urusan apa? Urusan ilmu. Sehingga cerita di keluarga Termas itu paling masyhur. Saya pernah ngisi acara akhir sanah di Termas itu. Mbah Hashim itu mau ke Termas sama Mbah Dimyati, semua kentong beduk disterilkan. Karena yang datang Mbah Hashim yang ngaramkan beduk sama kentong. Itu Mbah Hashim senangnya bukan main, karena pondok Termas setua itu nggak pakai kentong dan beduk, berarti seidek. Setelah jagungan sama Mbah Dimyati, ternyata ada santrinya. Sampun Mbah beduk mun kalau dilihat sedanten. Saya itu kagetnya. Oh ternyata akal-akalan itu. Saking lugunya santri pas masih jagungan sama Mbah Hashim. Sampun kalau dilihat sedanten Mbah kentong kalian beduk mon aman. Tapi Mbah Hashim sudah di situ. Saking lugune, saking gobloknya terserah ada. Dan itu dulu gak masalah. Dulu gak masalah. Karena penghormatan pada ilmu. Abu Hanifah itu tidak pernah kunut. Imam Syafi'i ketika sholat di masjid Abu Hanifah tidak kunut. Ikroman di hadzal madhab. Saya memuliakan madhabnya. Jadi saya mohon kualitas ilmu itu dijaga, terutama yang semacam maklumat. Kayak tadi Mbah Hashim bilang wa ashabihi at-thayyibin ajma'. Kata ajma'in itu penghormatan. Kata at-thahirin juga penghormatan. Ciri khas ahli sunnah adalah berpendapat kullu ashabi Rasulillah udulun. Semua sahabatnya Nabi itu adil. Entah Bani Umayyah sekalipun itu adil. Sehingga Imam Bukhari meriwayatkan kadang ya dari Abi Sufyan, dari Muawiyah. Dan itu Mbah Hashim terang-terangan nyifati ashabihi at-thahirin. Jadi ini maklumat, lagi-lagi gak ditahqiqi ini. Ya, jadi ini crackers ya. Ya sudah tidak tahu ini kemana, pokoknya saya ngomong saja biar punya kegiatan. Loh, karena ini majelis ilmu sehingga saya agak kasar lah, karena ini majelis ilmu. Jadi orang itu harus, makanya hibah berjanji itu punya kualitas luar biasa itu juga karena maklumatnya. Misalnya ada orang yang memahami mbah-mbahnya Nabi itu begini, dijawab oleh hibah berjanji oleh sing tuduror bahwa mbah-mbahnya Nabi luar biasa. Wa kaifala wa sayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqah. Nabi itu orang suci, enggak mungkin berpindah-pindah ke rahim yang najis. Nanti Nabi ikut mutanajis.
Jadi walam yazalillahu subhanahu wa ta'ala yang qulun min aslabi tahirati ila arhamis tahirati sakit hatta akhrajani Allah min baini abawaya wa huma lam yaltaqiya ala sifahin qad hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada sonal ismihi tarakus sifaha falam itu maklumat saratun saronu nubuwati fi asari hururihimul bahya wa badarabatuhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalibi wa ibnihi semua itu maklumat. Sebuah karangan kayak Mbah Hasyim itu harus semuanya maklumat. Jadi ketika beliau Mbah Hasyim menghentikan adabul alim, orang alim itu banyak, tapi harus punya adab. Jadi orang dulu itu kalau ngendikan kualitasnya itu luar biasa. Ya hanya sederhana sebenarnya bilang ajmain, tapi kualitasnya luar biasa. Atau bilang Allahumma sholli ala Muhammad, kualitasnya luar biasa. Allahumma itu pemberi, Muhammad penerima, sehingga nggak akan terjadi menuhankan Muhammad. Terus sama ulama diteruskan dengan menambahi sifat al-a'rad al-basar. Jadi dugaan saya dan saya berkeyakinan Nabi Muhammad ketika dahar di depan umum dengan Nabi Isa yang sedang sholat itu afdol Nabi Muhammad sedang dahar, karena dengan dahar itu ada nafsu rububiyah. Beliau memaklumatkan diri bahwa saya tidak Tuhan. Ini di sini kenapa Allah muji Nabi Muhammad kadang dengan pujian sederhana. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Karena akluhum at-ta'am adalah maklumat bahwa beliau-beliau tidak Tuhan. Karena sampean sing mangan kan mergo lesu. Gak jelas untuk apa, atau mumpung gratis. Gak ada ibadahnya sama sekali gitu. Gak ada ibadahnya sama sekali. Tapi kalau seorang nabi dahar di depan umum itu maklumat. Makanya mal masih ibnu Maryam ila rasul qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulani tu'a. Lu orang sebesar nabi lu hanya diberi status ini doyan makan. Lu itu kalau ada orang alim, misalnya ada orang alim alama, Dr. Musta'in itu suka makan, itu kan tidak madeh. Tapi kalau seorang nabi itu madeh, karena dengan makan itu sama dengan nafyur rububi. Jika Nabi Isa disifati Allah kana yakulanit. Nah ini cerita-cerita jaga kualitas apa? Atal. Jadi ya sudah seperti saya di sini, jauh-jauh dari Rembang ke sini, ini jaga kualitas adab. Wong diutus cucunya Mbah Hasyim. Tapi tidak tahu kalau keseringan yang nyuruh yang agak dolim guys. Tapi saya sudah benar jaga apa? Adab. Ini ada bulik saya karena sama-sama cucu, ya cucu dari Bani Abdul Aziz. Tapi ini cerita, jadi ilmu itu harus dijaga kualitas. Sama seperti ulama dulu bilang begini, tafsir Jalalain misalnya. Tafsir Jalalain itu kalau ngarang sederhana, tapi kualitasnya masya Allah. Wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu. Hanya gitu dok, tapi itu kualitasnya luar biasa. Sekarang anak-anak Mahatali ini nggak ngetes gurunya, anak-anak saja, biar kalau salah pantas. Kalau guru kan nggak pantas, apalagi pengasuh, ini anak-anak saja. Iya anak budu itu dawuhnya Allah pada dawuh Kanjeng Nabi. Ndak anak-anak aja disuruh jawab, apa murid jenengan. Iya anak budu itu dawuhnya Allah pada dawuh Kanjeng Nabi. Itu kalau Quran itu dawuhnya siapa? Kalau itu dawuh Allah, Nabi, Allah ngendikan itu kepada Nabi, problem enggak? Kepadamu kami menyembah. Problem enggak? Problem. Untuk menghilangkan problem itu sebetulnya sebelum iyaka itu ada kata kulu atau kul. Muhammad, kamu harus mengatakan iyaka na'budu. Bukan Allah langsung ngendikan kepada Nabi iyaka na. Kalau begitu maknanya berarti aku nyembah kue. Fatal enggak? Fatal. Jadi kelihatannya hanya sederhana, wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyaka na'budu kulu. Karena hanya dengan cara itu makna menjadi sah. Yaitu Nabi dilatih Allah, Muhammad katakan iyaka na'budu. Akhirnya Nabi menirukan iyaka na. Memang iyaka na'budu dawuh Allah, tapi yang dilatihkan untuk Kanjeng Nabi. Jelas nih. Nah itu cara jaga kualitas apa? Jadi hal-hal yang kecil itu. Begitu juga koma atau fasal. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyim. Itu kalau tidak difasal dengan sakta,
Maka maknanya Tuhan yang tidak menjadikan Quran itu iwajan, tidak dibikin bengkok, qayyiman ya tidak dibikin. Berarti Quran itu ya agak bengkok, agak lurus. Itu fatal. Tapi kalau diberi jeda fasal atau sakta, Allah tidak menjadikan Quran sebagai yang bengkok, berhenti. Maknanya agak bengkok itu apa? Qayyimah. Nah, makanya terus ada sakta. Karena dengan sakta itu qayyimah menjadi penjelas lam yaj'al iwaja. Tapi kalau langsung maka ada tasallutul amil lam yaj'al pada iwaja. Tapi kalau dikotok, dipotong, itu Allah yang tidak menjadikan Quran sebagai iwaja, berhenti. Tidak iwaja itu apa? Qayyimah. Sehingga terus diharuskan ada sakta. Jadi ibarat ginilah, saya sebagai kiai Anda bilang, "Cung celokno Zaid, cung aja nyeluk Zaid." Berhenti Umar, mana jangan nyeluk Zaid, tapi panggilkan Umar. Tapi kalau jangan panggilkan Zaid, Umar, Bakar, semuanya dilarang dipanggil. Nah, sehingga kamu jangan hanya mentang-mentang ngaji, pokoknya anut guru sakta, jangan seperti itu tidak mahatali. Maksudnya sampai tahu kenapa harus terjadi apa? Begitu seterusnya di surat Yasin. Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza ma wa'ada rahman. Ketika orang-orang kafir bangkit dari kuburan, itu mereka tanya, "Man ba'atsana min marqadina?" Siapa sih yang bangkitkan kami? Enak-enakan mati kok ada yang bangkitkan. Nah, ini qaulu mustafhimin atau su'alu sa'ilin. Terus dijawab, "Hadza ma wa'ada rahman wa sadaqal." Ini sudah janji Allah. Nah, berhubung hadza itu qaulu mujawibin, yang pertama qaulu sa'ilin dipisah dengan sakta. Jadi sakta itu tidak main-main, memang satu keharusan. Kalau dibaca langsung ya mamba'atana min marqadina hadza, berarti siapa yang bangkitkan kami, yang bangkitkan Allah, ngomong-ngomong dewe dijawab-jawab dewe. Itu gak mahatali. Jadi kualitas ilmu itu dijaga sampai sedemikian rupa. Nah, makanya saya baca An-Naur Roba itu luar biasa ketika Mbah Hashim memberi warning, ilmu itu dijaga kualitas per item, per huruf. Karena kualitasnya ilmu ya di situ itu. Ya saya ulang lagi, kualitasnya ilmu sama-sama mengatakan ajmain. Tapi kalau mengatakan orang sekali Sayyid Muhammad, sekali Mbah Hashim, sekali Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Maksum itu maklumat. Iki lho cung ahli sunnah. Ciri khasnya apa? Ikramu jami'is sahabat. Ketika Mbah Hashim menyebut wa ala alihi at-thayyibin, beliau jelas di konon ahli sunnah wal jamaah wa nukrimu ahlal. Jadi ya bikin muqaddimah sekaligus maklum. Ya ini yang mungkin orang terus nganggap itu monoton, ini yang kita sayangkan. Sebenarnya kalimat-kalimat itu kalimat maklumat atau kalimat jadi apa? Diri. Dan seterusnya dan seterusnya. Ini yang terakhir. Ini kan alhamdulillah ada pelaturan di atas jam 9 nggak boleh. Jadi ini melanggarnya jangan lama-lama nanti. Bebas melanggar. Saya mohon sekali kualitas ilmu itu dijaga. Nah, terus tentang penulisan Gus Isom, saya alhamdulillah pernah ketemu beliau ketika saya dulu mewakili Pondok Anwar di Pondok Lirboyo. Pas itu Gus Isom sudah senior di Lirboyo. Jadi saya pernah ketemu Gus Isom Hadik di Lirboyo. Jadi tahu betul lah saya, beliau orang alim dan ceria dan sangat suka mendokumen. Termasuk dokumen itu pernah naskah itu ditemukan di Rembang. Karena dulu teman-temannya Mbah Hashim itu banyak yang di Rembang. Mungkin Gus Hakim suatu saat juga harus melihat naskah beliau yang ada di buyut saya. Saya punya buyut kandung namanya Kiai Fauzan. Dulu teman dekatnya Mbah Hashim. Itu ada tulisan-tulisan tangannya siapa? Mbah Hashim. Jadi buyut saya di Lasem itu namanya Mbak Idrus. Idrus itu bin Umar. Ini yang Umar bin Arabi sama dengan nasabnya Ki Hamid Pasuruan. Mbak Umar ini punya istri namanya Maimunah. Ini binti Abdul Aziz. Karena Mbak Maimunah itu saudaranya Mbak Bedowi. Nah, buyut saya kandung itu Mbah Maimunah itu punya anak namanya Idrus, itu punya istri namanya Sofia. Nah, Sofia ini yang orang Kudus. Sofia punya adik Badi'ah yang melahirkan Mbah Sahal. Nah, ini beliau-beliau terus punya adik, diantaranya Ifadilah, yang diantara cucunya ada Pak Said Akil. Tapi singkat cerita,
di situ itu Gus Hakim itu ada tulisan tangannya Mbah Hasyim ketika memberi ijazah baca Sahih Muslim, Sahih Bukhari, dan tulisannya Mbah Hasyim. Sehingga kalau mungkin tim bisa ke sana itu di Sarah Muslim, sarahnya Muslim Imam Nawawi itu ada tulisan tangannya Mbah Hasyim. Itu tanda tangannya begini, kata bahu bibananihi muhawqilan wa musabbihan, mem gini Hasyim Asy'ari. Jadi beliau kalau nanda tangan itu diberi tambah, saya menulis ini bersamaan dengan membaca tahlil dan tasbih, muhawqilan wa musabbih. Saking religiusnya Mbah Hasyim. Jadi di beliau kalau di kitab saya itu milik buyut-buyut itu. Sehingga saya alhamdulillah sekarang sambung sama Gus Hakim, sambung sama Gus-gus di sini. Saya senang sekali. Kalau ngeritik itu tidak ngeritik, tadi yang ngomong saja supaya, karena tadi Mbah Hasyim ngaji sama Mbah Mahfud, maksudnya di antara gurunya Mbah Mahfud selain Syekhona Khalil, dan Syekhona Khalil di akhir hayati ketika Mbah Hasyim baca Bukhari, beliau datang ke sini, kila istafada minhu sebagai bentuk pengakuan kalau Mbah Hasyim adalah tokoh yang luar biasa. Jika hadara majlisahu syaikhuhu, ketika beliau ngajar Bukhari itu Syekhona Khalil pernah datang ke sini ketemu. Nah, saya berharap kualitas ilmu itu seperti itu. Baca sholawat itu adalah bentuk penghormatan kita kepada Rasulullah SAW, bahwa beliau mendapat sholawat terbaik dari Tuhan Yang Maha Esa. Tapi sekaligus maklumat, kita tidak akan kecelakaan kayak yang dialami orang apa? Nasrani. Karena jelas Allah pemberi, Nabi penerima. Apalagi ditambahi abdika wa rasulika, tambah maklumat bahwa apapun hebatnya Nabi tetap abdu. Sehingga sifat terbaik Nabi apa? Abdullah. Sehingga ketika peristiwa Mi'raj sedahsyat itu Allah nyifati subhanalladzi asra bi abdi. Nah, dengan cara-cara seperti itu kita menjaga kualitas ilmu. Tapi kalau kita tidak mengingatkan itu, ya dikira itu lafaz yang monoton, yang copy paste, yang klise, yang biasa. Maka ini sebelum saya mengakhiri ini, saya baca yang An-Na'u. Ini kitab saya yang beda sama halaman yang mungkin sama jenengan, tapi enggak apa-apa lah. Apa? Enggak, yang anak-anak kan punyanya yang ini. Anak-anak punyanya yang apa? Yang dimiliki anak-anak. Oh, ya kalau yang di cetakan Irsadusari itu halaman 46, tapi kalau yang di cetakan ini pokoknya ikutnya An-Na'ur Rabi'. Tidak, supaya ngerti betapa Mbah Hasyim ingin santri-santrinya itu detail. Tapi yang saya baca yang 37 lewat Rabi' ayat kama yaqul. Ya anak-anak kalau yang punyanya pakai yang kecil itu halaman 37 An-Na'ur Rabi' dan di War-Rabi'. Ya, An-Na'ur Rabi' dan di yang War-Rabi'. Ayu sahihah ma yaqra'uhu qabla hifdhihi tashihan jayidan. Imma ala syekhi aw ala ghairihi mimman yutqinuhu wa yahfazuhu. Ba'da dzalik hifdzan muhkaman. Summa yukarriruhu ba'da hifdhihi tikrara muwadhifin. Terus sak teruse waqad taqaddama annal ilma la yu'khadhu minal kutub fa innahu min adharril mafasid. Jadi kalau orang hanya ngaji gak pernah ditasihkan guru, kata Mbah Hasyim itu min adharril mafasid. Karena itu masyhur di kalangan kiai itu. Makanya di kalangan kiai itu masyhur gara-gara titik wong mati. Ada santri nggak pernah mengkonfirmasi baca Hayatun Sauda Dawaun min kulli da. Kitabnya dia itu titiknya 2. Jadi ular yang hitam itu obat dari segala penyakit. Nyalirah ular hitam dan itu kobra. Taqabbalallahu minna minkum, maksudnya mati. Nah, padahal sebetulnya itu teksnya Habbatun Sauda. Tapi kitabnya dia kelebihan titik dibaca Hayatun Sauda, harusnya kan Habbatun Sauda. Makanya sama dengan Sa'duna fid dunya yang lagu kesangane Mbah Mun itu isfa'u lil mukhtar sebetulnya itu, karena isfa'u nyafaati sira kabeh lil mukhtar mari wong sing bingung bila nuqtah. Nah, tapi nanti kalau setelah muji Sayyidah Fatimah wa abihal mukhtar bil kha, karena maksudnya Kanjeng Nabi. Nah, hal gitu itu harus ditasih, jangan dengernya yang paling populer mukhtar terus semuanya. Masa berarti isfa'u nyafa'ati sira kabeh lil mukhtar mereka Kanjeng Nabi sing dipilih.
Sing butuh syafaat iku kowe ra Kanjeng Nabi bocah kok sembrono. Nah halal gitu itu ini pesannya Mbah Hasyim. Murid itu harus menaskhah bacaannya. Ayu sahiha ma yaqra'uhu qabla hifdhi tashihan jayidan imma ala syekh au ala ghairihi mimman yutkinuhu. Makanya saya alhamdulillah termasuk Gus modern yang sampai sekarang terima sorogan. Mulai diantaranya setujunya orang alim-alim. Ya enak mumpung nampa sorokan iso ngamuk lah. So. Karena saya dulu ya barokahnya pernah sorokan sama kiai-kiai saya di Sarang. Namanya sama Mbah Mun dulu. Mbah Mun kalau ngecek muridnya gini. Apa? Pak Rozikin ya? Rozikin apa Rozikin? Kalau Rozikin ya salah, satu orang kok jamak. Tapi ya enggak apa-apa jeneng enggak pakai. Enggak pakai. Enggak jelas sih. Nah ini kan ngaji ilmu, jadi ya yang salah disalahkan. Tapi bukan berarti salah betul ya ada salahnya. Dulu itu Mbah Mun itu kalau ngetes muridnya itu sebelum seminggu disuruh bikin teks khutbah. Lama-lama sebelum 1 hari, lama-lama sebelum 1 jam. Kalau 1 jam kok putrane sudah bisa bikin, berarti pinternya bahasa Arab sudah malakah. Saya dulu belajar Sahih Muslim itu yang baca saya di depan Gus putrane Mbah Mun. Saya sering disuruh baca kitab di depan Mbah Mun. Sehingga saya baca kitab itu pede, bukan karena sombong. Saya baca depan Mbah Mun saja berani, kok di depan Mahatali itu Bireng nggak berani ini kan. Wong tak bodoh nih boroh-boroh kan gitu. Kan. Jadi ini pesannya Mbah Hasyim loh, bukan pesannya Bahal. Ini pesannya Mbah Hasyim. Tak baca ya awas kalau enggak dilakukan. Ini katanya Mbah Hasyim. Warabi ayu sahiha ma yaqra'uhu qabla hifdhihi tashihan jayidan. Imma ala syekh aw ala ghairihi mimman yutqinuhu wa yahfazuhu ba'da dzalika hifdzan muhkaman. Summa yukarriruhu ba'da hifdhihi. Takrara muadzifin atau tikrara muadzifin sama itu masdarnya. Wala yahfadzu syai'an qabla tashihihi li'annahu yuqi'u fit tahrif. Wa qad taqaddama annal ilma la yu'khadhu minal kutub fa innahu min adarril mafasid kata. Jadi enggak boleh anak-anak baca mandiri. Kalau baca mandiri ya seperti cerita-cerita itu. Lam tardiman ditanyakan gurunya. Gus maknane lam tardiman apa? Bareng tak delok jebule bab khat lam tarodaman. Diabrak dadi sitok macane apa? Lam tardim. Jadi lam taro rane ngali sapa mar'ah daman ing gethek. Oleh takok Gus lam tardiman maknane apa? Bingung kene kan. Piye? Seperti guyonan itu ya Gus apa? Gus Umaryoto itu. Imriti dibaca apa? Umaryoto. Bingung kan? Itu guyonannya kakak saya ini sama itu. Gus Dur itu kalau ada Gus-Gus nggak bisa baca kitab tuh Gus Dur manggilnya kan Gus Dur. Kalau ada tamu-tamu Gus yang nggak bisa ngaji Gus Umaryoto udah teko maksudnya itu masyhur itu guyonan beliau itu kalau karena ada orang nggak bisa baca Imriti dibaca apa? Umaryoto. Jadi saya punya kitab Qiro As-Sab'ah. Itu di situ cerita kenaifan orang baca. Dan itu fatal. Termasuk nyuwun sewu korik-korik yang top itu dulu sampai alim gitu gara-gara baca itu salah. Sama gurunya dibenahin, terus dia sumpah-sumpah tidak datang ke gurunya sebelum alim alamah mengalahkan gurunya. Ini bagus. Jadi orang tuh nggak boleh meyakini bacaannya sendiri sebelum ditasihkan ke guru. Itu kata beliau ad-darril mafasid. Karena tadi takutnya apa? Habbatun sauda dawaun min kulli da. Dibaca hayatun sauda dawaun min kulli da. Dan itu banyak cerita-cerita gitu tuh banyak. Makanya kalau guyonan kiai Jawa itu wal jarodi lan lawang. Muridnya protes, "Mbah kula gak ada makna iku walang." Lah ya walang sing nemplek lawang. Wis kadung ngisin. Terus kadung ngisin. Watini lan alu. Ini yang cerita Mbah Mun bukan saya. Mbah, guru kula kok maknane elo, Mbah. Lah iya wit elo kena gua alu. Asline wis isin. Wal ardi lan bom. Gurune bingung wal ardi kok bom. Bareng didelok jebule bumi di. Ribet kan? Jadi harus ditasehkan. Yang saya pernah ngalami sendiri bukan jari itu saya dulu ketika di madrasahnya Mbah Mun itu sekolah. Itu bab nyarai baca sarahnya arba'in. Faman mengkote sapane wong saraka nyolong sapa man albedo tang anduk.
Gurune mulai bingung. Cung, mosok beda maknane aduk. Jebule endok tulisannya kan. Karena tulisannya sama. Nah, ini bagus ini kata Mbah Hasyim ini min adoril mafasid. Nah, termasuk asal-usul di karangnya Nahwu juga karena itu. Ada orang Arabi kila datang ke Sidina Umar, wakila datang ke Sidina Ali. Si jelas Arabi tadi bilang gini, ya Umar, ya Amirul Mukminin, kalau Allah saja agak ngurusi Rasulnya, apalagi saya. Terus, lima ada kenapa? Terus dia baca Inna wa bari'um minal musyrikina wa rasuli. Dia baca dengan apa? Jer. Berarti Allah tidak ngurus orang musyrik juga agak ngurus Rasulnya. Terus masyhur tuh Sayyidina Ali ngutus Abul Aswad Ad-Du'ali kila Yahya bin Ya'mar disuruh ngarang bab ataf. Jadi pertama Nahwu dikarang itu bab ataf. Nah, ternyata Abul Aswad Ad-Du'ali juga punya trauma. Sebenarnya kan bacanya wa rasuluh menjadi istinaf. Inna wa bari'un minal musyrikin wa rasuluhu bari'un aidon. Nah, Imam Abul Aswad Ad-Du'ali juga punya trauma. Putrinya itu yang masih muda, masih anak-anak, ketika mengagumi perbintangan bilang ma ahsanus samai. Terus Abul Aswad Ad-Du'ali jawab ya nujumuha. Karena dengan dibaca seperti itu maknanya menjadi pertanyaan, langit itu yang baik apanya bah? Ya nujumuha. Allah innama ajibtu min husniha, saya ini kagum langit begitu baik. Mestinya bacanya ma ahsanas sama, duhai begitu indah. Tapi dia bacanya ma ahsanus samai. Jadi artinya kalau bacaan nggak benar itu ya tadi min aturil mafas. Jadi ini pesennya Mbah Hasyim. Jadi kata beliau apa ini waqad taqaddama annal ilma la yukhadhu minal kutub fa innahu min aturil mafasid. Makanya nyuwun sewu sampai ada aliran wahdatil wujud, ada aliran-aliran menyimpang. Kadang takbirnya ya ada di Ihya, di Futuhat Makkiyahnya Ibnul Arabi. Tapi mereka baca tanpa sehingga ditakwil dengan khayalnya sendiri. Makanya man ta'alama bila sayhin fasayhuhu syaitan. Jadi Mahatali sini harus ekstrim. Jangan main-main. Ini fatwanya Mbah Hasyim menyebut min adorril mafasid. Bayangkan kalau gurunya min ba'dil mafasid. Wah, itu kan malah fatal lagi kan. Minal fasid akhoda minal fasid wa akhoda minal fasid. Nah, dikira induannya juga. Mas, makanya kembali tadi statusnya Mbah itu terserah anak cucunya. Terus pernah Gus Hakim itu pernah saya di Palestina apa Israel lah terserah istilahnya, ke makamnya Nabi Dawud itu nangis karena mereka bilang King David dan dikemuli bendera Israel. Ya coba misalnya tidak ada Quran, kita tidak punya Quran, pasti bilang Nabi Dawud itu Yahudi dengan atribut seperti itu. Ya dengan atribut seperti itu. Makanya Nabi Ibrahim itu luar biasa karena bejo di cucu Nabi Muhammad SAW yang dapat Quran yang membebaskan Ibrahim dari tujuan Yahudiyah maupun Nasraniyah. Terus diumumkan maka anak Ibrahim Yahudiyah wala Nasraniyah. Loh kenapa sampai ada ayat itu? Karena Nabi Ibrahim itu dikelola mereka, berarti disetatuskan oleh mereka dan mereka itu Yahudi. Artinya nasib anak cucu, nasibnya mbah sudah meninggal terserah anak cucunya. Misalnya nyuwun sewu, mbah saya itu misalnya orang alim. Wong alim biasanya kan rodok keramat, biasanya terus tanah ya. Memang buyut saya tanah ya. Mbah Hasyim juga tanahnya banyak, Mbah Wahab juga tanahnya banyak. Terus anak putune ora iso ngaji, orang nganggep iku barokatul ilmu, dhisik mbahku iku kedonyan, mulane warisane akeh. Ya ribet. Ribet gak kira-kira? Ya dia tidak punya ilmu, mau apa coba? Mbahku dhisik kedonyan, kerja keras, buktine warisane akeh ya ono sapi, ono pitik. Berarti mbahku penggemar pitik. Ribet. Tapi nak ngaji, mbahku seneng pitik, mergo suarane pitik ku tasbih. Mbahku seneng sapi, sapi ku an'am. Wiling-wiling nek mati Allah. Lho Mbah Mun nganti sepuh itu masih punya wedhus sing rumah kanca kula, nganti sepuh kudu sing. Mergo mamin nabiyyin illa waqatra al-khunam, ndak ada nabi kecuali. Nah, artinya apa? Nak misalnya anak puture ngalim, kan mesti diapel ngono. Jebule abah ku seneng wedhus. Jadi gara-gara ralim ini kan mesti macane nganggo ilmune. Mbah Hasyim mau pinggir pabrik gula, jadi cara berpikir ekonomis, mau golek daerah, ya ribet. Lah kok Mbah Hasyim mondok Mekah jare Mbah Hasyim seneng Persir. Pine taune Mekah. Ribet.
Mbah kerja ning Bin Laden. Wah ribet ya. Jadi mbah iku nasibe gantung. Nah, ini melani Gus Isom luar biasa. Beliau ya tadi seperti kata tadi nulis terus diurip-urip meneh. Hidung ya jelas ya. Wong ini ngamuk sinten ya ora jelas, pokoke ngomong ngono ae sus. Kowe salah paham yo karepmu ora karepmu, pokoke niki ikhlas nonton mawon pokoke. Mboten maksud kula niki kula dari anak Gus Hakim dikehak ngamuk. Dadi ngamuk itu butuh majelis. Jadi ya memang seperti itu. Coba nyuwun sewu beberapa orang top. Itu kan yaminna. Orang tahu semua lah Sarah itu istrinya Nabi Ibrahim. Itu sak dhuwure bunyai zaujatun Nabi. Tapi sing wani nganggo jeneng Sarah itu rata-rata wong non muslim. Akhirnya seakan-akan Sarah itu figur yang non. Gue sekali-kali neng-neng itu anake jenenge Sarah. Ben bunyai Sarah. Sing mulang kitab ikuti kata bunyi. Dan ya Nabi gara-gara yang pakai mereka seakan-akan ya kubu. Mereka boleh sekali-kali gus-gus jenenge. Dan ya Yusua, Yesa. Jadi status itu karek anak putu. Jadi ini cerita makanya kama tasyarrafa atau kama takarrama bi Muhammadin Adnan. Jadi Sayyid Adnan itu mulya gara-gara dia putu sing jenenge Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika orang nyari-nyari Muhammad kok iso top ngono iku anake sapa sih, bae sapa sih, buyute sapa? Sama, orang kayak Mbah Hashim itu dicari-cari, Mbah Hashim itu turunan mana sih kok sampai stop gitu. Akhirnya diketahui Hashim bin Asyari bin Wahid terus bin Anusarwan bin Syabat sampai Mbah Sambu dan sebagainya. Itu versi catatan yang di dokumen Asem. Jadi kalau versi di dokumen Asem itu kalau nggak salah itu Mbah Hashim bin Asyari ya, bin Wahid bin Anusarwan bin Abdul Azim bin Mbah Sambu kalau di dokumen. Tapi saya tidak tahu dokumen yang di sini. Atau sama-sama tidak tahu ya tidak tahu saya pokoknya malah ini kan ribet kan ini kan. Tapi ini cerita ya, jadi makanya ketika saya diminta saya supaya hafal Quran itu bapak saya itu kalau ngendikan sederhana. Hak, kowe iku nak iso ya hafal Quran, aku babahmu hafal Quran. Nek kira hafal Quran anakmu luwih di alasan gak hafal Quran. Jadi misalnya saya cucu Basim kok gak ngalim, anak pirang ngalim mesti nak bapak ya ora gampang. Jadi terus bikin generasi. Misalnya saya ada hafal Quran kan anakku gampang. Hafal Quran niru bapak. Keren. Jadi walhasil nasibnya baik karya anak. Makanya masyhur banyak ulama yang enggak dikholi bahkan mengharamkan khol karena anak cucunya enggak yang berpendapat disyariatkannya apa? Ya itu. Jadi menurut saya peristiwa Nabi Ibrahim itu peringatan ke kita maka anak Ibrahim Yahudiyah. Masa seorang nabi kok terlintas itu Yahudi kan enggak mungkin. Tapi masalahnya ada namanya Yakub, itu nama lainnya Israel. Sebenarnya Nabi Yakub juga ada Israel dengan makna Zionis ya enggak. Tapi tahu-tahu ada sebuah sistem yang seakan-akan seperti itu. Akhirnya Allah membuat tabri'ah maklumat bahwa Ibrahim disebegitukan itu tidak benar. Kemudian yang terakhir saya beri ijazah tentang Al-Fatihah ya, karena ini surat yang populer. Kalau saya ijazahi Quran 30 juz pasti sampean enggak hafal. Atau ijazah surat Baqarah, kalau mau Baqarah mau. Ijazahi surat Baqarah mau 2 juz setengah. Mau Mas Asep? Ya Fatihah aja yang gampang ya. Nah, ya kulhu Fatihah ini paket ringan ya. Tapi pahalanya apa? Besar. Ini beda ya, artinya selama ini mungkin Anda baca tapi monoton ya. Tapi ini saya bacakan teks aslinya tentang istilahnya itu mazaya itu kelebihannya Fatihah. Saya baca Arabnya dulu, nanti ini terakhir ya, ijazah tadi kan saran-saran umum tentang sosial. Ya, pokoknya jadikan kebaikan itu punya nilai sosial yang baik lah. Jadi nanti orang yang nggak amanah nggak laku, ya calon bupati, gubernur, presiden yang nggak amanah juga nggak laku. Begitu juga kiai yang tidak amanah juga nggak laku, suami yang nggak amanah juga nggak laku, istri yang nggak amanah juga. Sehingga kebaikan ini jadi nilai sosial yang dalam tanda kutip sudah keniscayaan. Yang diinginkan Allah itu seperti itu, bukan kebaikan yang dipaksakan karena kekuatan negara.
Maksudnya kalau bisa kebaikan itu tidak usah dipaksakan. Memang satu apa ya, sudah satu kebutuhan. Kayak cerita-cerita di negara maju itu, bahkan apapun jatuh itu nggak ada yang ngambil apa. Makanya gambarannya Mekah Madinah kan gitu kan, barang jatuh nggak ada yang berani apa ngambil. Itu saking sudah jadi sistem. Sehingga banyak negara di Eropa itu yang sampai nggak punya tentara, nggak punya polisi karena kebaikan sudah. Nah kita kan masih capek, polisinya aja capek, apalagi masyarakatnya karena ya apa ya, kebaikan itu belum jadi nilai apa bersama. Nah kita selain ditopang negara, ada polisi, ada tentara, itu kita usahakan kebaikan itu jadi nilai apa bersama. Tadi wa tamiru bainakum bima'ruf. Dan kita punya reputasi yang bagus dalam bab ini. Saya masih ingat kecil saya itu yang jilbaban hanya keluarga kiai. Sekarang rata-rata masyarakat itu jilbaban. Dulu yang sekolah SMP, SMA itu jilbaban kadang dulu malah dilarang ya, harus sama seperti itu seragamnya. Sekarang sudah boleh dan nyaman. Lama-lama yang dapat simpatik ya yang pakai pakaian model tertutup seperti itu. Lama-lama gamane cara wong golek mantu ya golek yang seperti itu daripada yang blodor. Lama-lama jadi nilai bersama. Ya ingin saya seperti itulah. Di terminal juga sama. Orang mau makan cari warung yang kelihatan ada ayat kursinya, pakai jilbab atau paling tidak dia nggak mungkin lah nyuguhkan yang tiren atau yang haram. Akan ada garansi sosial. Ada apa? Ada garansi apa? Sosial dengan penampilan yang soleh itu kan. Masa iya nyuguhkan oplosan babi gitu misalnya itu. Jadi nilai sosial itu harus ya tadi harus benar-benar jadi nilai sehingga negara biar gak capek-capek, polisi juga gak capek kan karena tugasnya corong Jawa mau ngawat-ngawati tok tapi sudah tidak perlu tegang karena kebaikan sudah jadi nilai apa bersama. Ya ingat-ingat ya ayatnya tadi wa tamiru bainakum bima'ruf. Jadi kebaikan itu harus jadi nilai bersama. Iktimar itu menjadi urusan bersama. Makanya kalau kita rapat besar disebut apa muktamar. Muktamar itu urusan bersama. Tadi imamnya sholat juga menopang Gojek karena nggak lama-lama nopang Grab, nopang Kernet, nopang penjaga Indomaret, penjaga bensin, pom bensin. Nah dia hanya punya waktu 5 menit terus imamnya baca Baqarah. Iya imamnya mursyid, mungkin dia tambah lama tambah dapat aplaus dari muhibbinnya, tapi makmumnya dia tambah lama tambah dapat penghormatan dari pecintanya, tapi kitanya wah khusyuk wali kan dia dapat status naik lah, kita yang sudah tidak ikut jadi wali diganggu apa pekerjaan. Kalau ada imam seperti itu sampai mufaroqah saja, niat ya Allah sampai sini saja saya makmum orang itu, silakan orang itu punya urusan sendiri dengan jenengan ya sudah, atau salib saja apa ya, itu boleh. Kalau dalam fikih namanya apa mufaroqah. Mufaroqah itu niat, tapi kamu jangan langsung selonong mufaroqah, niat dulu pamit sama Allah bahwa sekarang mau mufaroqah. Ya, tapi ya jadi sholat yang aneh kan, imamnya masih rukuk, kamu terus sujud, terus apa-apa selesai ya. Mungkin dalam pandangan itu orang lain ini maksudnya makmum gimana ini kok begini. Tapi sudahlah Allah Maha tahu. Insya Allah dimaklumi. Ya saya baca tentang Fatihah ya, karena sampean pasti sering baca Fatihah. Supaya apa sekaligus jadi jimat lah gitu. Jadi kalau kamu sering di jalan-jalan yang mungkin sepi atau mungkin kan tidak semua teman Grab itu nasibnya bagus yang di Semarang Jogja, mungkin yang di Kalimantan di Papua kan ada yang 10 kilo gak ketemu rumah ya kan, yang lihat di TV-TV itu kan kasihan kan, sudah 10 kilo gak ketemu rumah, penumpangnya kuwekar preman tuh ini makan orang enggak kan gitu. Kan ujiannya dua, kalau penumpangnya cantik itu ya kecoba syahwat, kalau preman takut. Jadi orang itu selalu ujian itu. Sing sedengan itu kan jarang orang itu. Jadi kalau penumpangnya perempuan cantik ujiannya itu syahwat, kalau preman ujiannya ketakutan. Kalau orang yang lemah bawa uang ujiannya kamu ingin garong. Jadi hidup itu memang semuanya ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Makanya saya sering ditanya oleh teman-teman, Gus, nah ujiannya kenal wong wedok elek piye? Sama. Kenal wong ayu ujiannya syahwat, kenal wong elek ujiannya ngenyek, itu sama-sama dosa. Syahwat ya dosa, ngenyek juga dosa. Wah elek keriting untune metu ya dosa, ngomong gitu. Kadang-kadang orang berpikir enak kancanan wong elek gak dosa. Kata siapa? Kancanan wong elek itu ya dosa karena bawaannya ngenyek. Ngenyek itu menyepelekan itu. Makanya saya itu ya gak mau berteman sampean. Nanti kan
Bawaannya ngenyek atau seneng ya tidak tahu. Ya sudah ada takdir saja kalau ketemu ya tak ulang ngaji gitu. Tapi ini ngaji terakhir, setelah ini ngaji biasa aja, tidak usah resmi gini. Ngaji kok resmi aneh. Pokoknya nanti suatu saat kalau pandemi sudah berlalu saya akan ngaji Rebone, lalu ini ngaji. Ini ngaji yang kurang bagus karena ngatur kiai kurang berkah ini. Nanti tapi ya lumayan lah masih mau ngaji. Ngaji kok tanggal ini jam ini. Sekarang suatu saat kamu tak panggil, Mas Wahyu datang ke sini jam ini, tidak mesti bisa. Mungkin pas ada acara apa, maaf ke sini pas ngecek pas apa. Jadi ya sudah, tapi tak maafkan, enggak apa-apa. Takdir ya. Tak bacakan supaya sampean tahu keramatnya bismillah. Nah, sebelum saya bacakan bismillah Fatihah, tak beritahu tentang ilmu tafsirnya karena ini penting sekali. Fatihah itu dawuhnya Allah, tentu itu dawuhnya Allah. Saya ulang lagi, itu kalam Allah. Tapi yang sudah diberikan kesampaian ke kita semua. Sehingga seakan-akan itu menjadi dawuhnya kita ke Allah. Jangan salah loh ya. Fatihah itu dawuh Allah tapi sudah diberikan ke kita. Sehingga posisi kita itu yang punya itu. Nah, kenapa ini perlu dijelaskan? Karena nanti ada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau itu masih kalam Allah, berarti Allah ngomong ke kamu, ngendikan ke kamu, kepadamu aku menyembah. Masa Allah menyembah kamu? Nah, sehingga ilmu tafsir itu menyelesaikan itu dulu ya. Saya ulang lagi ya, sebelum sampean sering baca Fatihah, aku yakin ya sering baca. Tapi barokahnya tidak paham itu tidak pernah janggal. Enggak paham itu ya penting supaya ada iskal, tidak janggal. Sebetulnya di kalimat itu ada yang janggal. Kalau Fatihah itu kalimatnya Allah atau kalam Allah, bagaimana dengan kata-kata iyyaka na'budu? Masa Allah ngendikan ke kita, kepadamu kami menyembah? Masa Allah menyembah kita? Maka penyelesaiannya secara ilmu tafsir gimana? Semua ulama mengatakan, bukan satu dua, semuanya mengatakan di Fatihah itu semuanya diberi kawalan kalimat. Saya ulang lagi ya, di Fatihah itu semuanya diberi awalan kalimat qulu, katakan wahai hambaku begini. Ya, katakan wahai hambaku begini. Nah, begini ini pelajaran dari Allah yang sudah diberikan ke kita. Terus kita mengatakan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil, termasuk kita mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan bayangkan Allah ngendikan ke kita. Kalau Allah ngendikan kita berarti gini, hei Wahyu, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan saya jalan yang benar. Nah, nanti kamu terus, ya Allah, Anda aja minta tolong saya minta tolong siapa? Kan jadi panjang kan. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi itu di Ulumul Quran diterangkan gimana? Sebelum baca Fatihah, ya. Fatihah itu kalamullah, ngendikannya Allah, tapi yang sudah diajarkan ke kita dan sudah milik kita, sehingga kalimat itu menjadi milik kita. Tapi ya kalamullah, tetap kalamullah, tapi sudah menjadi milik kita. Sudah paham ya? Ya pinter nah. Ya, karena kalau tanpa penjelasan seperti ini, Anda akan iskal. Bagaimana Allah, iskal itu janggal. Bagaimana Allah mengatakan iya karena butuh? Kan jadi aneh ya? Ya, jadi tak jelaskan secara ilmiah ya. Jadi kata ulama-ulama tafsir, ayat-ayat Quran seperti ini sebetulnya dimulai dari qulu, apa? Meskipun nggak dilafatkan. Itu kan sama dengan qul huwallahu ahad Muhammad, katakan kalau Tuhan itu satu. Ya, namanya Quran itu kan kalam Allah, membina nabinya, membina umatnya. Makanya dikatakan atau enggak, di sini tersembunyi kata qulu, katakan. Ya, jadi ya ibarat apa itu? Kamu ngajari anak kamu lah, panggil jenengan bapak kulo. Itu maksudnya anak itu, kalimat itu kalimat kamu, tapi kamu ajarkan ke anak kamu. Terus anak kamu bilang, Pak jenengan bapak kulo. Nah, ketika kamu mengatakan jenengan, bukan kamu mengatakan jenengan anakku, berarti anakmu itu bapakmu, kan lucu kan? Anak kamu ajari jenengan bapak kulo, kamu engkau bapak saya. Terus anak kamu mengulang jenengan atau kamu bapak saya. Berarti itu kalimat yang kamu ajarkan, tapi sekarang sudah milik anak kamu. Kalau itu kalimat kamu kan lucu, masa anak kamu bilang bapak?
Nah itu seperti itu. Jadi ulama memberi solusi atau jawaban iya karena abudu. Ya itu sebelumnya ada kata-kata kulu, katakan wahai hambaku, hubungan kamu dengan saya adalah katakan iya karena abudu wa iya karena nasta'in. Terus hubungan kamu dengan saya katakan juga dalam doamu ihdinas siratal mustaqim. Jelas ya, jadi itu kalam Allah yang sudah milik kita karena diajarkan Allah untuk kita. Dong ya? Ya udah dong, gak jelas kan. Tapi bagus, gak jelas itu bagus. Kalau kamu jelas gak jadi digrab, jadi gubernur. Min azimi fadliha kasratu asma'iha fadha'il ukhra. Ini cerita dramatisnya surat Al-Fatihah. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu inna iblisa ranna khina unsitat Al-Fatihah. Jadi iblis itu begitu kesakitan. Ini kitab Abu Abul Farad karangannya Syekh Muhammad Alawi, juga kutipan dari beberapa kitab. Yang jelas beliau sendiri juga ngutip dari beberapa riwayat di beberapa hadis. Halaman 123. Ketika Fatihah turun itu iblis kesakitan. Kayak orang sakit gigi lah, tersiksa sisanya karena turunnya surat apa? Al-Fatihah. Artinya kalau Anda baca Fatihah dijiwai, maka Anda melemahkan setan, melemahkan iblis. Wa qala Mujahid, khina unzilat Fatihatul kitab ronna fastama indahu asyayatin. Jadi ketika Fatihah itu turun, iblis itu terkapar lah kira-kira, sampai dijenguk banyak setan. Jadi kemana di ICU lah kira-kira gitu kalau sekarang itu. Entah Covid entah enggak tahu, pokoknya di ICU sampai dijenguk banyak setan. Enggak tahu bawa apa enggak tahu, pokoknya dijenguk banyak setan. Ono yang nyangoni karena ini apa? Ketuanya apa? Pingsan, sakit. Jadi iblis itu sakit sampai dijenguk anak buahnya setan-setan. Ya, semoga kalian semua tidak kenal setan. Kalau kenal berarti teman, apa? Wa qalu misla dzalik. Wa qala lahum laisa mimma taquluna syai'un walakin unzilat suratun laisa ajru qailiha illa an harrama wa alaihi nar jahannam. Saya ini bukan sakit fisik kata iblis. Kamu tidak usah jenguk saya, datangkan dokter terbaik, tidak usah. Saya ini tidak sakit fisik. Saya ini sakit karena ada surat yang diturunkan, yang pahala yang melafadzkan surat itu pasti selamat dari neraka. Padahal misi terbesar saya ini supaya manusia masuk neraka. Sekarang punya tamengnya. Wah pusing kan? Ya seperti orang lah goda sampean ternyata sampean setia, itu kan pusing. Nah ternyata tidak setia, itu yang akhirnya ribet kan itu. Jadi iblis itu cita-cita terbesarnya kan semua orang itu masuk neraka. Nah sekarang turun satu surat yang gara-gara surat itu siapapun yang baca dijamin selamat dari neraka. Jadi walakin unzilat suratun laisa ajru qailiha illa an harramallahu alaihi nar jahannam. Karena jadi dia shock lah itu. Kalau orang di Jawa itu bilang shock. Aduh sial nasib saya ini umat nggak bisa saya goda lagi karena punya tamengnya tadi. Qad batala kaidukum wa makrukum. Rekayasa kalian sekarang itu tidak ada gunanya semua. Nah, ini alhamdulillah di Indonesia kelihatan kan banyak yang miskin, banyak yang susah. Tapi selagi mereka masih sholat, keinginan mencari halal itu masih tinggi. Kayak apa kita di tengah kota, jauh dari anak istri, jauh dari tetangga. Biasanya kalau orang jauh dari anak istri, tetangga kan sakar PDW. Tapi yang soleh masih banyak, sudah jauh dari keluarga tetap lurus. Loh kalau yang dekat lurus kan wajar, konangan wong akeh kan. Ini sudah jauh masih lurus. Nah ini nggak lepas dari barokahnya surat apa? Surat Fatihah tadi. Jadi karena ada surat yang menjamin pelafalnya atau qailiha terbebas dari api neraka. Wa qalat as-sayatinu lahu is ayyusai'in ta'muruna ya maulana. Faqala lahum idhabu wajtahidu hatta tuhfilu qulubahum hatta la yaqulu hadhihi surah. Lalu kita gimana? Jadi para setan itu. Lalu kita gimana? Terus kata iblis, sudah bikin mereka lupa sehingga tidak baca lagi. Selagi masih baca kita pasti keok.